Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Í dag, mánudaginn 24. febrúar, taka þeir Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Njáll Trausti Friðbertsson sæti að nýja á Alþingi og víkja þá vara með þeirra. Það eru Þorgrímur Sigmundsson og Valgerður Gunnarsdóttir að þingi. Forseti vill tilkynna eftirfarandi breyting á starfsáætlun Alþingi sem samþykkt var á fundi forsætisnefndar og rædd á fundi með formönnum þingflokka nú í morgun. Að fimmtudagurinn 27. Febrúar verður nefndadagur en ekki þingfundadagur. Þá hefur og borist beiðni frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu að fyrri umræða fjármálaáætlun fyrir árin 2021-2025 fari fram nokkrum dögum síðar en starfsáætlun Alþingis gerir á fyrir eða 30. og 31. mars í stað 24. og 25. mars. Borist hafa bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 710 birtingu alþjóðasamninga og fyrirspurn á þingskjali 508 stríðsáróður báðar frá Andrési Inga Jónssyni og fyrirspurn á þingskjali 788 nefndir og starfs- og stýrhópa frá Þorsteini Víglundssyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 984 framkvæmd laga fasteignalán til neytenda skriflegt svar fjármála og efnahagsráðherra þingskjali 989 íslensku ríkisborgarréttur frumvarp eftir aðra umræðu þingskjali 990 viðkenning á faglegri menntun og hæfi til starfa hér á landi frumvarp eftir aðra umræðu þingskjali 991 lýsing verðbréfa sem boðin eru í almennu útboði eða tekin til viðskipta á skipulögðum markaði það frumvarp eftir aðra umræðu Þingskjali 992, Vestnorræn umhverfisverðlaun hafsins, nefndarálit utanríkismálanefndar. Þingskjali 993, niðurgreiðsla flugfargjalda ungmenna til vestur Norðurlanda, nefndarálit utanríkismálanefndar. Þingskjali 994, endurskoðun regluverks starfrækslu fjárhagsupplýsinga stofa. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Ólafur Ísleifsson og fleiri. Þingskjali 996, innflutningu sojabóuna og ræktun skriflegt svar sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra og loks þingskjali 1000, það jarðgöng undir Húsavíkurhöfða fyrirspurn flutningsmaður Þorgrímur Sigmundsson. Forseti vekur athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gerar á fyrir eða þannig að alltaf sex fyrirspurnir komi í stað. Og þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími til svara eru Forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, ferðamáleiðinar og nýsköpunarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og dómsmálaráðherra. Og til máls tekur háttvirtur 11. þingmaður Reykjavík kjördæmis Norður Halldóra Mogensen og beinir fyrirspurn til hæstvirts ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Forseti, fyrir tæplega tveimur vikum birtist illa dulin hótun á heimasíðu Rio Tinto sem rekur álverið í Straumsvík. Þar vitnað í forstjóra Rio Tinto sem segir standa fyrir dyrum að loka álverinu sökum háls raforkuvers á Íslandi. Þess ber að geta að forstjóri Rio Tinto myntist ekki einu orði á verði sem fyrirtæki greiðir fyrir að kaupa súrál af sjálfum sér, né 14 milljarða arðgreiðslu árið 2017, en þá var heimsmarkaðsverð á áli svipað og það í dag. Lokun álversins myndi hafa tímabundin neikvæð áhrif í hagkerfinu eftir hennar kæmi en myndi þá aðalega bitna á starfsfólki álversins til skemmri tíma. Ítreka hefur verið haldið fram að forsvarsmönnum álverina og samorku að orkuverð til stóriði á Íslandi sé bestafalli í meðalagi en sama fólk hefur ítrekað að trúnaður verði að gilda raforkuverð þar sem orkufyrirtækin á Íslandi sé í samkeppni við aðra markaði að draga til sín stóriði fyrirtæki. Þarna verið að deila og drottna í krafti ófullkominna upplýsinga á markaði. Hverjum þjónar upplýsingaskorturinn sem felst í slíku leynimakki? Hörður Árnason, forstjóri Landsvirkjunar, hefur formlega óskæft því við Rio Tinto að aflétta trúnaði af samningum raforkuverð til álversins. Sé það mikilvægt til þess að opinberlega sé hægt að ræða raforkuverð og myndum þess. Ég spyr því hæstvirtan ráðherra hvort hann muni beita sér fyrir því að raforkuverð Landsvirkjunar verði gerðir opinberir. Þá svarar hæstvirtur ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Þórdís Kolbrún er Gylfadóttir og undirbúin í fyrirspurnum. Herra forseti, fyrst aðeins til þess að bara nefna það að þá sögðu forsvarsmenn fyrirtækisins að það væri einn af möguleikum í stöðunni að loka.
En það rétt, ég las það í gær að forstjóri Landsvirkjunar hefði, að Landsvirkjun hefði formlega óskað eftir því að trúna erði aflétt af samningnum. Ég hef áður sagt og gerði það með glöðu geði hér að mér hefur fundist þessi skortur á gagnsæi í þessum málum vondur. Það setur alla aðila sem að vilja taka þátt í málefnilegri umræðu byggð á staðreyndum, erfiðara fyrir. Það mikið ágiskanir og svo þeir sem að búa yfir þessum upplýsingum eru bundnir trúnað og geta fara leiðandi ekki einu sinni sagt það sem þeir þó vita. Ég þeirra skoðunar að það væri gott fyrir umræðu á Íslandi, að það væri meira gagnsæi í þessum málum. Eitt að raforku verði sér birt. Annað eru aðri þættir í þessum samningum, vegna þess að það eru líka aðri þættir í samningum sem hafa geta haft veruleg áhrif á samkeppnisstöðu þessara fyrirtækja hér í samanburði við önnur lönd. Og ég myndi fagna því mjög að ef menn kæmist að þeirri niðurstöðu að birta annarkvort samningin í heild eða þá svona lykil þætti sem að helst rætt Ég get sjálf í kraftu minnar stöðu ekki gert kröfum að það verið gert, en það eru þetta viðskiptalega samningur á hérna, milli tveggja aðila. En nú þetta komið í þetta ferli og það verið forvitnilegt að sjá, að heyra af viðbrögðum fyrirtækisins. Og eins og Hörður nefndi í gær að þá þetta orðin það gamalt samningur, að það eru svona viðskiptalega atriði sem að hafa síður áhrif að þetta sé birt núna. Það kannski munur á því að birta samning sem 6 mánaða gamall eða margra ára upp á aðra samninga sem eru þó í bígerð. En ég myndi fagna því mjög ef okkur tækist að ræðum þessu mál út frá staðreyndum og þær staðreyndir eru birtar fyrir alla þá sem vilja taka þátt í málefnaumræðu byggð á staðreyndum að geta gert það og ég fara með það. Þá tekur til máls öðru sinni háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra svörin og bara fagna hérna þessum viðbrögðum. En spyr þá kannski líka, mér varst það ekki alveg koma skýrt fram hvort að ráðherra muni beita sér fyrir því á einhvern hátt. Mér heyrist að ráðherra að taka undir orð forstjóra Landsvirkjunar sem mjög gott en mun ráðherra beita sér á einhvern hátt og líka kannski vegna þess að næsta árum þá muni fleiri raforkusamningar sæta endurskoðun og jafnvel stofna til einhverra nýrra. Og þar eru tækifæri til að auka gagnsæi á raforkumarkaði til muna með því að neita að skrifa undir samningar sem innihalda áskilnað trúnað raforkuverð. Ég spyr kannski hver afstað hæstis ráðherra til þess að gera raforkuverð á Íslandi algjörlega opinbert í framtíðinni og þá beita sér fyrir því í nútíðinni einnig. Svarar hæstutur ráðherra síðar sinni. Já, herra forseti, ég nefndi áðan að ég gæti í kraftu minni stöðu ekki gert kröfum að samningurinn birtur eða þessi verð, að minnsta kosti ekki eins og regluverki í dag, af því að þetta eru samningar á milli tveggja aðila á markaði. Ég hef sagt það opinberlega nokkrum sinnum að ég vilji sjá meira gagnsæi og þess vegna hef ég fagnað því að þessi fyrirtæki allavega í fjölmjölu virðast vera opin fyrir því og nú vitum við að því að þessi hérna, beini hefur verið send formlega. Ég auðvitað sömu leiðis eða við stóðum fyrir því að fara í óháða úttekt á samkeppnishæfni orkufreks iðnaðar á Íslandi þar sem að fyrirtæki sem það vinnur fær millilega laust upplýsingar frá þessum fyrirtækjum, þá ekki bara við Rio Tinto heldur önnur fyrirtæki stóriðu hér. Það mun líka varpa frekara ljósi á raunverulega stöðuna, hver þróunin hefur verið og hver staðan hér á Íslandi. Í framtíðinni þá, auðvitað, það eina sem ég veit að raforkumarkaði mun taka töluverðum breytingum. Og við erum til að mynda ekki einu sinni með virkan raforkumarkað hér. Ef hann væri það, þá myndum við líka sjá meira gagsa í hvernig verðin verða til og hvað hefur áhrif á þau. Þannig að ég bara vonast til þess að hvernig sem hann þróast, að hann þróist í átt meira gagsaðis. Þá tekti málsáttið til 8. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Inga Sæland og beini fyrirspurn til hæstvirts forsætisráðherra. Virðulegi forseti. Ég kýs að beina þessari fyrirspurn til forsætisráðherra sem skipstjóra þjóðaskútunar, sem stjórnarformanns eða formanns í þjóðar- og öryggisráði og sem hlutrú okkar í þjóðar- og öryggisráði. Að vísu gæti þessi fyrirspurn eðlimálsins samkvæmt átt líka undir ýmsa aðra ráðherra. Þessi fyrirspurn í mínum huga er dauðans alvöru mál sem heitir kölluð koronaveira. Nú erum við að sjá það að
vorum við að sjá það að á Ítalíu er hreinlega að springa út smit, norður Ítalíu. Bara á þeim tíma sem að ég og háttvirtu þingmaður sátum á okkar þingflóksfundi hérna klukkan rúmlega eitt og litum síðan á, það er Johns Hopkins, lækna háskóli í Bandaríkjunum, uppfæri reglulega smit og fjölda smita, útbreyslu smita út allt sem eru skráð og dauðsföll. Bara á þessum tíma, stutta tíma sem við heldum okkar þingflóksfund, þá höfðu 15 ný smit verið skráð á Ítalíu. Veiran komin til Evrópu, það nokkuð ljóst og það sem mig langar til að vita, af því að nú hefur ágætur sóttvarnalæknir komið fram í Kastljós þáttum tvíveis og hann hefur tjáð sig þar að það sé ekki spurningin hvort, heldur hvenar þessi veira komið til okkar, því miður. Ég veit að það verið að byggja hér á ýmsum forvörnum en mig langar til að spyrja hæstvirtan ráðherra því hvað verið að gera til að reyna að sporna gegn því að veiran berist til landsins? Hvort að í rauninni þær aðgerðir sem verið að beita hér í kringum okkur og sóttkví og hvað eina annað og lokun landamæri og annars því, hvort að þetta eigi ekki við okkur líka? Hvort að við séum bara að bíða á hliðalínunni og sjá hvort við sleppum ekki að því við séum svo sérstaks eðlis? Eða er ekki ástæða til þess að hæstvirtur, já ég segi bara, forsætisráðherra, ég kem með meira á eftir. Já, svarar hæstvirtur forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir fyrirspurnina og þetta mál, hún beinir henni til mín sem formanns þjóðaröryggisráðs og málið hefur verið tekið fyrir á vettvangi þjóðaröryggisráðs á upplýsingafundi sem var haldin með sóttvarnalækni og fulltrúum frá ríkislögreglustjóra, almannavarnadeild ríkislögreglustjóra. Þá hefur hæstvirtur heilbrigðisráðherra haldið ríkisstjórn upplýstri stöðu mála og það verið að fylgjast mjög grannt með málum. Nú þegar hefur verið lagt í framkvæmdir til þess að hægt sé að tryggja aðskilda móttöku sjúklinga á Landspítalanum þannig að það sé sérstakur inngangur fyrir þá sem hugsanlega gætu greinst með þessa veiru og þeir fara ekki í gegnum hinn almenna inngang í bráðamóttökunni. Þannig að strax var gripið til þess. Síðan hefur verið unnið að því að skerpa viðbúna innanlands og safna upplýsingum allt sem allar heilbrigðisstofnanir eru að gera. Sömuleiðis eru áframhaldandi aðgerðir á alþjóðaflugvöllum og alþjóðahöfnum. Það mjög mikil upplýsingamiðlun til farþega sem koma til landsins. Það líka mikil upplýsingagjöf til almennings og atvinnulífs. Það unnið að aðstöðu fyrir einangrun eða sóttkví fyrir einstaklinga sem ekki búa hér á landi til að það sé tryggt. Og heilbrigðisstofnanir og viðbragðsaðilar hafa verið að vinna og fara yfir sínar viðbragðsáætlanir, fara yfir aðstöðu og hlíðar og tækjabúna þannig að það má segja að það eru allir viðbragðsaðilar á tánum. Sóttvarnalæknir hefur ekki bara átt fundi hér með ráðherrum og þjóðaröryggisráði heldur líka sóttvarnaráði sem styður þær tal áhættumat sem þar liggur fyrir og þær aðgerðir sem eru í gangi. En það alveg ljóst eins og háttvirtur þingmaður bendir á að það smit sem núna hefur greinst á Norður Ítalíu hefur kallað á miklar aðgerðir stjórnvalda þar í landi. Það verður auðvitað tekið til umræðu á vettvangi Evrópuríkja. Evrópuríki hafa fylgst að í sínu mati á stöðu þessarar útbreiðslunar, til dæmis hvað varða landamæri og vörslu og annað. Þannig að það verður tekið til umræðu veit ég á þeim vettvangi. Og tekur til máls öðru sinni, háttvirtur áttundi þingmaður Reykjavík kjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra svarið, en ég velti fyrir mér, hvernig í ósköpunum eigum við að vita það hvort að við erum smituð og eigum að hafa samband við einhvern? Þegar það þó minnstakosti vitað, við getum gengið með þessa veiru smitandi sem smitberar í alltaf tvær vikur, án þess að finna fyrir einkenni. Og mér fyrirspurning kemur líka ekki bara í kjölfærið á þessum skelfilegu fréttum sem er að berast hér frá Norður Ítalíu, heldur bara að fara í IKEA í gær. Heldur bara að vera innan þúsundir manna og leið og einhver nerra, þá bara verður maður var við það, það ætla bara allir að, þó hleypur bara í allar átti. Við erum þegar á Varðbergi, virðulegi forseti. Þannig ég að segja, hvernig eigum við mögulega að geta haft samband við einhvern og sagt ég kannski með eitthvað eða hvernig eigum við að grípa til einhverra forvarna gagnvart þessu þegar við erum hér að taka inn sjálfsagt
40.000 ferðamenn á viku, 30.000 lágmark ferðamenn á viku og hérna, við erum í rauninni að mínu mati rosalega berskjölduð. Þannig að það sem ég langaði að vita, hvað erum við að gera til þess að sporna gegn því að þessi veira berist í landsins frekar að vera með forvarnir um eitthvað sem við vitum í rauninni aldrei hversu umfangsmikið verður þegar og ef það kemur. Það svarar hæstutur á þröðru sinni. Herra forseti, í svona málum skiptir auðvitað máli að við byggjum á gagnreyndum aðferðum sem hafa virkað og gefist vel. Og yfir þetta hefur verið farið á bæði vettvangi þjóðaröryggisráðs, sérstökum fundum mínum með sóttvarnalækni, sem og ríkisstjórnarfundum. Og það eru hinar almennu forvarnir sem gefast best og eru hinar gagnreyndu aðferðir. Þó að það hljómi nú heldur óspennandi að hvetja fólk til þess að þvo sér hendurnar og vera ekki hóstandi í allar áttir í IKEA eins og að háttvirtu þingmaður lýsir hér, þá verðum við líka að horfa til þess hvað hefur gefist vel í þeim fyrri faraldrum sem hafa gengið yfir heimsbyggðirnar og þjóðir heims hafa reynt ýmsar aðferðir til að mynda byggja upp skimanir og alþjóðaflugvöllum og annars slíkt sem ekki komi í veg fyrir útbreiðslu veirusýkinga. Þannig að þegar við erum að taka ákvarðanir skref þá verðum við að byggja á þeim gögnum og þeim rannsóknum sem við eigum. Og ég get bara fullvissað háttvirtan þingmann og alla aðra háttvirtan þingmenn það að okkar fólk, hvort sem það er í almannavarnadeild ríkislögreglustjóra, heilbrigðisstofnunum eða hjá sóttvarnalækni, það er svo sannarlega viðbragðsstöðu, tekur stöðuna hér tvisvar á dag útbreiðslu veirunnar til þess að við getum sem best brugðist við því og reynt að hefta útbreiðslu hennar hér á landi. Þá tekur til máls 8.10. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis Norður Ólafur Íslefsson og beinir fyrirspurn til hæstvirts fjármála og efnahagsráðherra. Herra forseti, ég beini fyrirspurn til hæstvirts fjármálaráðherra og efnahags. Í framhaldi af svari hans við skriflegri fyrirspurn heimild forstöðumanna ríkisstofnana til að hækka eftirlaun starfsmanna sem að var lögð fram í framhaldi af ákvörðun ríkislögreglustjóra og er nánar rakið. Af svari, og ég að sjálfsögðu þakka hæstvirtum ráðherra fyrir svarið, mjög ítarlegt og gagnlegt. Af svari ráðherrans má ráða að hann telji ríkislögreglustjóra hafa verið innan starfsheimilda sinna þegar hann hækkaði lífeyrisréttindi sjöundu manna sinna 48% af meðaltali og að sú aukning lífeyrisréttinda muni kosta skattgreiðendur 360 milljónir króna. Virðist sem í svarinu sé gefið í skyn að þessi ákvörðun muni eða kunni að auka lífeyrisréttindi 59 lögreglumanna 55% og kosta skattgreiðendur 1.910 milljónir sem er í svarinu. Ég leið mér að spyrja hæstvirtan ráðherra hvort hann geti skýrt það nánar, hvernig það megi vera að forstöðumenn ríkisstofnana geti haft heimildi til að breyta samsetningu launa starfsmanna sinna í þeim eina tilgangi að hækka eftirlaun þeirra. Í annars stað hefur ráðuneytið látið kanna hversu margir af starfsmönnum ríkisins njóta fastra yfirvinnu með svipuðum hættu og yfirlögregluþjóna hjá ríkislögreglustjóra gerðu og hver kostnaðar áhrif þess yrðu ef allar þær greiðslur yrðu færðar inn í föst laun. Og að lokum hefur ráðherrann hugleitt hvort ástæða væri til að takmarka rétt forstöðumanna ríkisstofnana til að stofna til milljarða króna skuldbindinga fyrir ríkissjóð með þessum hætti. Þá svarar hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson og hann er búinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, já, ég vil nú byrja á því að fagna umræðu lífeyrisskuldbindingarnar sem oft eru útundan í allri opinberu umræðu kjaramál opinberra starfsmanna og lítill gaumur verið gefinn áhrifum þess fyrir framtíða lífeyrisskuldbindingar þegar gengið frá kjarasamningum almennt. Hér í þessu tilviki er það mat okkar í fjármálaráðuneytinu að menn hafi verið innan heimilda til að gera þær breytingar á starfskjörum sem er fjallað í svarinu og
háttvirtur þingmaður fullyrðir að hér hafi það verið gert í þessum eina tilgangi. Ég ætla nú ekki að úttala mig neitt það, en það alveg rétt að breytingar á kjörum geta haft mjög veruleg áhrif á lífeyrisskuldbindingar. Og almennt eru þær sem sagt allt og aftarlega í allir umræðu hjá okkur. Við höfum gert átak í að gera upp eldri lífeyrisskuldbindingar en við eigum enn langt í land með að ljúka því uppgjöri. Og það spurt að því hvort að það sé eðlilegt að menn hafi slíkar heimildir. Já, við erum almennt að vinna með miðlaga kjarasamninga gerð og eftirlátum stofnunum að útfæra svona innan þess ramma sem að samið hefur verið hverju sinni. Hér hafa menn komast að þeirri niðurstöðu í þessu tiltekna embætti þá hafi menn haft heimildir til þess að ganga frá þessari útfærslu samninga og það verður bara að meta hverju sinni og við höfum ekki látið framkvæma útreikninga af þeim toga sem að spurt er þar að segja hvaða kostnaður myndi fylgja því ef að þetta myndi ganga yfir alla aðra opinbera starfsmenn í sambærilegri stöðu. Þá tekur til máls öðru sinni, háttvirtur tíundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður, Ólafur Íslefsson. Herra forseti, ég þakka ráðherra hæstvirtum fyrir svarið. Af svarið hans verður ekki annað ráði en að með nokkrum hætti megi líta svo á að það sé opin krani á ríkissjóð í gegnum þessar ákvarðanir forstöðumanna ríkisstofnana með þeim afleiðingum sem rakið í svari ráðherra að einstaki forstöðumenn geti tekið ákvarðanir sem að hafa afleiðingar sem að hlaupa á hundruðum miljóna að ekki sé talað miljarða eins og getur í svari hæstvirts ráðherra. Og ég hlýtu þetta að spyrja ráðherra hvort að hann telji ekki ástæðu til þess að leita frekari leiða en kemur fram í hans svari til þess að skrúa fyrir þennan krana. Leið þá hlýt ég að spyrja hvort að ráðherranum sé ekki áhyggjefni svo heimin hrópandi mismunun í lífeyriskjörum landsmanna sem opinberast í svari hans við fyrirspurt minni þar sem stóru hópar ríkisstarfsmanna eiga þess sýnilega kost að bæta lífeyriskjör sín sem svarar 100.000 á mánuði meðan tekjur þeirra sem treyst á elli og örorkulífeyri almannatrygginga eru skertar hverja krónu sem þeim kann að falla aukalega í skaut svo sem vegna vinnu eða sölu á gömlu sumarhúsi svo eitthvað sé nefnt. Svarar hæstvirtur ráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, nei, ég get ekki tekið undir það að við séum hérna með algjörlega opin krana, en við erum að hluta til að fást við ákveðin fortíðavanda. Við erum með fleiri neitt kerfi lífeyrisréttinda í gangi í dag. Með LSR A-deildinni þá vildum við taka upp nýtt fyrirkomulag og við höfum á undanförnum árum gert grundvallarbreytingar á lífeyrisréttinda ávinnslu í því kerfi með því að við afnámum í reynd ríkisábyrðina þannig að það nú langt frá því að við séum hér með opin krana fyrir alla forstöðumenn. Hins vegar eru í eldri kerfunum réttindi sem eru mjög veruleg og svona breytingar á starfskjörum geta haft uppsöfnuð yfir allan væntan ævi lífaldur þeirra sem í hlut eiga gríðarlega mikinn kostnað ef hann núvirtur. Og ég vil bara þakka háttvirtum þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu vegna þess að þetta sameiginlegt hagsmunamál okkar að gera okkur grein fyrir þessu og komi veg fyrir að það safnist upp skuldbindingar til framtíðar sem að við gerum okkur ekki grein fyrir eða ekki stendur til að gefa út eftirlitslaust. Þá tekur til máls háttvirtur fjórði þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson og beinir fyrirspurn til hæstvirts umhverfis og auðlindaráðherra. Virðulegi forseti, mér langar að eiga örlítið orðastað við hæstvirtan umhverfisráðherra svartolíu. Í síðustu viku var haldinn fundur í London á vegum Alþjóða siglingamálastofnunarinnar IMO bann við svartolíu á norðurslóðum, þar segja norðan heimskautsbaugs. Það bæði bann við flutningum á svartolíu og notkun svartolíu sem eldsneyti. IMO hefur þegar samþykkt slíkt bann fyrir Suðurhöf sunnan 67. breiddargráðu. Það hefur komið fram af hálfu umhverfisstofnunar að
að til þess að banna svartolíu innan 200 mílna efnahagslögsögu Íslands þá þurfi samþykkt IMO og það kemur raunar líka fram í svari hæstvirts samgönguráðherra við fyrirspurn háttvirts þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur þar sem hann talar að snúið sé að ná fram algjöru banni við notkun svartolíu í efnahagslögsögu Íslands þar sem að slíkt þurfi samþykki IMO. Nú að sem sé haldin í síðustu viku fundur hjá IMO þessi mál og mér langar að spyrja hæstvirtan umhverfisráðherra hvort eitthvað hafi komið fram á þeim fundi sem að gefi ástæði til bjarsýni og gefi okkur byr í seglin við að losna við þennan vágest úr íslenskri efnahagslögsögu sem svartolían er. Þá svarar hæstvirtur umhverfis- og auðlindaráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson og undirbúinn í fyrirspurn. Já, hæstvirtur forseti, byrja á því að þakka háttvirtum þingmanni fyrir að taka upp þetta mikilvæga mál sem að ég veit að er okkur báðum mjög hugleikið. Þegar að við komum að umræðu svartolíu þá annars vegar að ræða þar sem að alltaf að siglingamálastofnunin var að ræða á ofangreið á þeim fundi sem að þingmaðurinn kom inn á. En síðan í rauninni þar sem að íslensk stjórnvöld hafa gert og geta gert. Og ég hef ekki nákvæmar upplýsingar af fundinum en geta sjálfsögðu tekið þær saman fyrir háttvirtan þingmann í framhaldinu. En kannski skiptir ekki síður máli hvað höfum við gert hérna heima. Og síðustu áramót tók gildi ný reglugerð sem að ég skrifaði undir í nóvember eða desember þess efnis að innan efnahagslögsögunar okkar og sé sem sagt fært niður brennisteins innihald í þessari skipaolíu niður í 0,5% í samræmi við þær alþjóðlegu tillögur og ákvarðanir sem að alþjóða siglingamálastofnunin hefur tekið nema hvað við Íslendingar gengum með þessari reglugerð lengra þegar kemur að þeim svæðum sem að eru innan 12 mílana og færðum það niður í 0,1%. Nú hvað þýðir þetta? Þetta þýðir að þar með í rauninni notkun svartolíu bönnuð nema ef að tilkemur hreinsun á skipunum með þar tilgerðum búnaði. Þannig að ég vil meina að við höfum stigið mjög stór skref þegar kemur að því að takast á við þetta mál nú þegar hér heima á Íslandi. Nú tekur því mál Söðru sinni, háttvirtur fjórði þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra fyrir svörin og ég býð spenntur eftir því að fá að vita hvað gerist á þessum fundi og hvort að okkur miðar ekki eitthvað áleiðis í að banna frekari umferð með umferðskipa sem að brúin eru svartolíu vegna þess að svartolía er svartolía er óttalegur óþverri. Það verður að segjast þess og er og það eru sótagnir sem að losna við bruna svartolíu sem að verða til þess að ís og jöklar bráðna og svo að ógleymdu hinu að þetta mengar okkar loftslag og svo að ógleymdu því hvað getur gerst ef að skip skaði verður með og slík olía hún losnar í sjóin með ófyrirsjáanlegum afleiðingum fyrir okkar auðlindir. Og ég vil spyrja ráðherrann í framhalda þessu það hvort að þessi ekki að vænta að ef að EMO gefur grænt ljós að þá fari ríkisstjórnin á fullu í það að banna svartolíu innan 200 mílna. Þá svarar hæstvirtur umhverfis- og auðlindaráðherra öðru sinni. Já, hæstvirtur forseti. Líkt og kom fram í fyrra svari mínu þá náttúrulega búið að stíga mjög stór skref í þá átt sem að háttvirtur þingmaður nefnir
Við munum að sjálfsögðu fylgjast mjög vel með því hvað kemur frá Alþjóða siglingamála stofnuninni í þessum efnum og ef að hún að ganga lengra heldur en íslensk stjórnvöld, þá munum við að sjálfsögðu taka það til gaumgæfrar skoðunar. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavík kjördæmis norður, Þorsteinn Jónsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs og samgöngu. Nei, sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra. Einu sinni var þetta, fór þetta tvennt saman. Herra forseti, já, ég vil eiga hér orðastað við hæstvirtan sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra út af frumvarpi sem hann lagði nýlega fram í samráðsgátt stjórnvalda tengda aðila í sjávarútvegi. Þetta hefur auðvitað verið mikil umræða í sjávarútvegskerfinu okkar, þessi mikla samþjöppun sem orðið hefur á eignarhaldi. Þar sem að á fáum árum hafa 10 stærstu fyrirtækin ásamt tengdum aðilum sem telja mætti í það minnsta tengda aðila, þess að eiga verulega eignarhluti hver í öðrum, eignast yfir 60% af veiðiheimildum. Og 25 stærstu fyrirtækin aftur ásamt þeim aðilum sem telja mætti til tengdra aðila í það minnst að almenningur myndi telja þau fyrirtæki til tengdra aðila, eru komin með hér yfir 80% veiðaheimilda. Það verður eins og að segjast eins og er þegar að frumvarp eða frumvarpsdrög hæstvirts ráðherra eru lesin, að þetta er svona frekar, eða minni frekar á prófarkalestur á fyrirliggjandi lögum, það eru svona einhverja breytingar á komum og punktum, en það er í raun og verið engin efnisleg breyting á því hvað teljist til tengdra aðila og hvað ekki. Og ekki séð að þetta frumvarp sé með nokkrum hætti að taka á þeirri umræðu eða þeim vanda sem að fyllt hefur aukinni samþjöppun. Það því nærtækast að spyrja hæstvirtan ráðherra hvort hann sé ánægur með þennan prófarkalestur eða hvort að það megi búast við ykkur meiri metnaði í þessu máli þegar að frumvarpið kemur hér væntanlega fyrir Alþingi. Og þessu tengt eru þetta óhjákvæmilegt að spyrja. Þegar við til dæmis horfum til þess að með skráð hlutafélög er 30% eignarhlutur talin vera brotmörkin þar sem að fyrirtæki verða yfirtökuskyld. Það sem þau teljast vera svo ráðandi í rekstri fyrirtækis að þau eigi að leggja fram yfirtökutilboð til annarra hlutafa. Við yggjum enn á þeirri úreltu hugsun að fyrirtæki þurfi að eiga meir hlut í öðru fyrirtæki til að teljast stýraði. Og það á ekki að breyta neinu þar í þessum frumvarpsdrögum. Teldi hæstvirtur ráðherra það ásættanlegt að þau 10 fyrirtæki sem eiga orðið 80% fyrir afsakið liðlega 60% heimildina getur svo jafnframt átt 49% hvert í öru? Þá svarar hæstvirtur sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, því að til að svara að frumvarpið er og hefur verið í samráðsgátt og er afrakstur vinnu verkefnisstjórnar sem að skipu var til að takast á við þær alvarlegu eða miklu athugasemdir sem kom fram í skýrslu ríkisendurskoðunar eftirlit fiskistofu. Og á þeim grunni þeirra athugasemda sem að þar komu fram var þessi verkefnisstjórn skipuð. Og já, ég ánægður með vinnu verkefnisstjórnarinnar. Hún skipuð fyrrverandi ríkisendurskoðanda, einum fulltrúa stjórnarandstöðu, einum fulltrúa sveitarstjórnarstiginu og lögmanni ásamt sérfræðingi í ráðuneytinu. Og þar kom fram í skýrslu ríkisendurskoðunar að megin verkefni og viðfangsefni fiskistofu hafi verið það að reyna að fá raunhafar laga skýringar á þessum hugtökum tengdir aðilar og raunverulega yfirá. Menn hafa velt þess og undan sér núna í 10 ár, aldrei verið tekið á því. Þeir eru nú að gera tilraun til þess að skýra þessi 2 megin hugtök og þá fara menn að tala það hvort að menn alltaf ekki að segja meiri metnað og svo framvegis og framvegis. Ræðum frekar innihaldið í tillögu verkefnisstjórnarinnar þegar hún kemur fram í frumvarpi hér fyrir þingin. Í stað þess að byrja umræðunum strax á því að gera lítið úr störfum verkefnisstjórnarinnar sem að ég viðurkenni, ég að fylgja hennar forsögn í frumvarpinu sem fer inn í samráðsgáttina. Og já, ég ítreka það. Að ég meta mikils að það var samstaða í verkefnisstjórninni þær skýringar sem að þannig eru reynd að gefa á tengdum aðilum og raunverulegum yfir. Ef að háttur þingmaður hefur aðra nálgun, fínt, þá kemur það bara fram og ég skal glaða að hlusta til þess. Þá tökum á öðru sinni, háttur þetta 7. þingmaður Reykjavík kjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Herra forseti, já, ég verð bara að ítreka þá auðvitað er það tilgangur stjórnvalda með fyrirnefndri samráðsgátt að kalla fram umræðu þær tillögur sem að, og þau frumvörp sem að stjórnvöld eru að leggja fram. Og það meðal annars að taka þau til umræðu þá hér á þessum vettvangi. Þegar nógu lengi þurfum við nú að bíða eftir því að stjórnin leggja ykkur mál hér fyrir þingið hvort þið þannig að það ágætt að horfa bara til þess sem kemur í samráðsgáttina. Flest verið ekki komast lengra. En það eru þetta alveg einstakt að horfa upp á þetta metnaðileysi því að það vissulega rétt. Það farið þarna í einhverja tæknilegar skýringar sem alveg mikilvægar og það skert á hlutverki Fiskistofu sem mikilvægt en það ekki í neinu breytt því sem teljast vera tengdir aðilar í dag. Það við besta falli prófarkalestur og núgildandi ákvæðum. Ég telðu harla metnaði lítil og þess vegna kemur eiginlega enn meira óvart að það teljast síðan þurfa 6 ára aðlögunar tíma fyrir fyrirtæki að aðlega sig að breytingum sem engar eru. Og svarar hæstvirtur ráðherra síðar sinni. Virðulegi forseti, það háttvirtur þingmaður kvartar undan því að fyrirtækjum kunna vera gefin 6 ára aðlögunar tíma að breyttum aðstæðum. Minni ég háttvirtan þingmann á það frumvarp sem að hann flutti á samt fleiri aðalum sem gefur fyrirtækjum alltaf 20 ára tíma til þess aðlagast þeim breytingu sem þar eru lagðar til. Þannig að það fer bara eftir því hvernig liggur á mönnum hverju sinni, hvað afstöðu taka tillit til slíkra tímamarka sem að hér eru nefnd. Og þau eru vissulega til umræðu og sjálfsagt að nálgast það með öðrum hætti. Sjálfsagt mál. En mér kemur það dálítið spánst fyrir sjónir eða til eyrna eða mætti orða þannig. Að þessi kvartað undan því að hér komi mál sendt fram sem varða þetta atrið. Við flýttum óskuðum eftir í við verkefnisstjórnum að flýta vinnu sinni varðandi þetta mál. Þannig að þarna að flestra mati sem tilþekkja í ljósi óskýrra hugtaka og notkunna þeirra vandinn fyrir eftirlitsstofnun okkar Fiskistofu að meta það hvort að fyrirtæki sé undir eða yfir hámörkunum sem að tilgreind eru bæði aflamarkskerfin og krókaflamarkin. Þarna hefur megin vandi legin og þá gert lítið úr því að menn sé að reyna að leita skýringa og skýra þessi grundvallar hugtök sem gefa okkur færa á því að ræða þá einhverju skynsem þessi hámörk og lágmörk sem að sött hafa verið inn í fiskveiðistjórnum að gera. Þá tekur til máls háttvirtur 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir og beini fyrirspurn til hæstvirts heilbrigðisráðherra. Herra forseti, það mikið kurr í Suðurnesjamönnum þessa dagana. Suðurnesjamenn erum satt að segja orðin langt þreytt á sinnileysi stjórnvalda og takmarkaðu þjónustu ríkisins einkum á heilbrigðisstofnuninni. Það í raun óskiljanlegt það vinnulag sem farið eftir þegar fjármunum útdeilt til heilbrigðisstofnana. Til að mynda hefur ekki verið tekið tillit til þeirra miklu íbúafjölgunar sem hefur átt sér stað á Suðurnesjum en Þar hefur fjölgað nær 7000 manns frá árinu 2013 sem álíka fjöldi og býr á Vestfjörðum. Hvergi hefur verið tekið tilliti þeirra miklu fjölguna þegar kemur af framlögum ríkisins til Suðurnesja. Guðbrandur Einarsson, bæjarfulltrúi í Reykjanesbæ, skrifaði grein þetta ástand í Víkurfréttir á dögunum. Þar segir hann með leyfi forseta, við Suðurnesjamenn höfum að undanförnu mátt þola það að sjúkrahúshluti heilbrigðisstofnunar á Suðurnesja hefur verið skorið niður og íbúum gert að leita eftir þjónustu inn á höfuðborgarsvæðið. Þá nánast ógerningur að fá tíma á HSS á meðan veikindi vara nema þá að leita til móttöku utan dagvinnutíma og sæta því að bíða lengi fyrir helmingi hærra verð. Þá hafa íbúar Suðurnesja ekki haft heimilislækni í fjöldamörg ár. Á höfuðborgarsvæðinu búa það bil 230.000 manns og þar eru starfandi 19 heilsugæslustöðvar. Það þýðir að rúmlega 12.000 manns eru hverja heilsugæslustöð. Á Suðurnesjum búa hins vegar 28.000 manns og þar bara ein heilsugæslustöð. Og þá eru ótaldir þeir farþegar sem komu með flugi til landsins og þurfa að leita til HSS eftir þjónustu. Hvernig hyggst hæstvirtur heilbrigðisráðherra bregðast við kröfum Suðurnesjamanna nýja heilsugæslu og því að tekið sér tillit til íbúafjölda og íbúasamsetningar þegar fjármagn ákveðið til þjónustunnar? Nú svarar hæstvirtur heilbrigðisráðherra, Svandís Svavarsdóttir og undirbúin í fyrirspurn. Ég virðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir þessa mikilvægu fyrirspurn og við höfum auðvitað verið
í miklum samskiptum við Suðurnesjamenn allan minn tíma í embætti og við fylgjumst mjög vel með öllum breytingum sem verða þar og því til að svara að það rétt sem kemur fram í fyrirspurn háttis þingmanns að mannfjölgunin hefur verið töluverð eða 25% á síðustlegum 10 árum en megin fjölgunin hefur þó átt sér stað á síðustu 3 árum. Fjárframlög til heilbrigðisstofnunar Suðurnesja hafa aukist á tímabilinu 2014 til 2020 á föstu verðlagi 22% frá 14 til 20. Við höfum á mínum tíma horft sérstaklega til sérstakra framlaga sem hafa verið veitt til að styrkja heimahjúkrun til að styrkja rekstur tímabundið. Við höfum lagt fram sérstakt framlag til að efla heilsugæslu sviðið og sérstaka fjárveitingu til að styrkja stofnunina vegna falls VR á síðasta ári. Og það var auðvitað mjög mikilvægt framlag til þess að efla bæði heilsugæslu og aðra þjónustu. En landlæknisembættið hefur gert skýrslu heilsugæslun á Suðurnesjum af því að háttvirtur þingmaður spyr sérstaklega hana. Og þar erum við með í raun og veru nýja eftirfylgni skýrslu og þar hefur dregið til töluverða tíðinda. Það að segja í þeim gæðum sem að þar verið að veita í þjónustunni. Það hefur hafa verið innleittir gæðavísar, teymisvinna hefur verið aukin, það hefur betur gengið að manna í stöðu lækna og hjúkrunarfræðinga og sem stendur eru allar hjúkrunarfræðinga stöður fullmannaðar og þetta kemur fram í skýrslu embættisins. Það hefur líka áunist nokkuð við að bæta mönnum sálfræðinga, stöðugildum hefur fjölgað þar og það brýnt vissulega að bæta geðheilbrigðisþjónustuna ennþá frekar. En ég mjög meðvitað það sem að háttvirtur þingmaður nefnir varðandi heilsugæsluna og mögulega þörf á því að bæta við heilsugæslu á þessu svæði og mér finnst að koma fyllilega til skoðunar en aðalatriðið það að það séu fullnægjandi gæði þjónustunar fyrir íbúa Suðurnesja eins og annarra landsmanna. Tökum til máls á öðru sinni, háttvirtur sjötti þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, hæstvirtur ráðherra segir að eitthvað hafi verið gert og reynt að laga málin og það má vera. En það samt ekki nóg. Það samt svo kristaltært að Suðurnesjamenn þola ekki þetta ástand og það þannig að 2000 Suðurnesjamenn eru með heimilislækni á höfuðborgarsvæðinu og ég raun hraktur í þá stöðu. Ríkið greiðir með þessum Suðurnesjamönnum til viðkomandi heilsugæslustöðva en fjárskortur veldur því að þjónustan í þjónustuna erfitt að fá í heimabyggð. Og Suðurnesin fá lægsta framlag á hvern íbúa til heilsugæslu. Lýðheilsuvísar embættis landlæknis sýna að hvergi á landinu meiri þörf fyrir heilsugæslu þjónustu en einmitt á Suðurnesjum, á hvern íbúa. Er hæstvirtur ráðherra ekki sammála því að nú þurfa að bretta upp ermar og jafna leikinn þannig á Suðurnesjum en sitja minnstu kosti við sama borð og aðrir landsmenn? Þá svarar hæstvirtur ráðherra síðar sinni. Já, virðulegi forseti, það hefur ekki komið fram í þessari umræðu en annars staðar hefur það komið fram að nú verið að prufukeyra að svo má orðið komast greiðslumódel fyrir heilsugæsluna á landsbyggðinni. Við höfum nokkra reynslu af því hér á höfuðborgarsvæðinu að það sé keyrt ákveði fjármögnuna líkan þar sem að ætlað að stilla fjármögnun heilsugæsluna miðað við íbúasamsetningu og íbúafjölda. Við höfum tekið ákvörðun það í heilbrigðisráðuneytinu að skugga keyra í raun og veru nýtt módel á þessu ári og fylgjast vel með þessu frá einu mánuði til annars þannig að það endurspegli í raun og veru þá fjármögnuna þörf sem þarna fyrir hendi vegna þess að við getum ekki sagt landsbyggð á Íslandi eitthvað eitt þar að segja Vestfirðir og Suðurnes er það sama og þess vegna viljum við stilla þetta þannig að sérstök íbúasamsetning eins og umræða á Suðurnesjum aldurssamsetning sem sumleiti önnur þar en annars staðar á landinu að hún endurspeglist í fjármögnun heilsugæslunar og í mínum huga skiptir gríðarlega miklu máli fyrir íbúaþróun uppbyggingu og lífskjör á Suðurnesjum að heilsugæslan sé þar eins og bestur er á kosin. Og fyrsti dagskráliður er tæmdur, tekið fyrir annað dagskrámáli, það er sérstök umræða staða efnahagsmála og viðbrögð ríkisstjórnarinnar við kólnun hagkerfisins. Málshefjandi er háttvirtur þingmaður Þorsteinn Víglundsson og það er hæstvirtur fjármála og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson sem verður til andsvara. Og hefst nú umræðan til málstekur háttvirtur sjöundi þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson.
Já, forseti, mér langar nú að byrja því að þakka hæstvirtum ráðherra til fyrir að bregðast hér rætt við beinu þessa umræðu, enda þetta umræðu mjög brýnt og alveg ljóst að á undanförnum mánuðum hafa óveðurs rí, ský, annars hér upp í atvinnulífinu og sér enn ekki fyrir endan á þeirri þróun því miður. Við sjáum að fyrirtæki, sérilegi á hinum almenna vinnumarkaði, hafa verið að fækka starfsmönnum nær sleitulaust undangengið ár og lætur nærri að 8 til 10 þúsund manns hafi tapað störfum sínum núna á 12 mánuða tímabili. Kom ágætlega fram í nýlegri könnun félags atvinnurekenda að meira en þriðjungur fyrirtækja hefur þegar gripið til uppsagna meðal annars í tengslu við nýgerða kjarasamninga. Nú það því miður ekkert eitt sem þessu ræður. Við höfum séð bæði hefur ferðaþjónustan verið í mjög kröppum dansi undanfærin misseri. Við höfum séð válega þróun í rekstri stóriði fyrirtæki hér á landi. Við sjáum að sementsala og steypustyrtarjásala er að dragast mjög hratt saman sem bendir til þess að umfang byggingareinaðar sé að minnka hér mjög skart í gegnum þennan vetur sér í lagi. Allt eru þetta atvinnugreinar sem að í starfar fjöldi fólks og ljóst að getur haft alvarlegar afleiðingar fyrir efnahagslífið í heild og ekki sístu þetta fyrir afkomu og rekstur ríkissjóðs ef að þessi þróun heldur áfram. Nú, þetta á auðvitað ekki að koma hæstvirtri ríkisstjórn á óvart. Hún hefur ítrekkað verið vöruð við að hafa gengið fram af allt of mikilli bjartsýni um efnahagsþróun á undanförnum tveimur árum. Það má segja að það hafi einkennt umræðuna um öll fjárlög og allar fjármálaáætlanir þessar ríkisstjórnar frá því hún tók við og þá ekki bara af hálfu stjórnarandstöðunnar heldur ekki síður af hálfu fjölmargra hagsmunaaðila í atvinnulífinu sem hafa bent á að fyrirliggjandi hagspár væru allt of bjartsýnar. Ættu sér enga stoð í venjubundinni hagþróun á Íslandi. Og það eru þetta hluti vandans sem hér við að etja að íslenskt hagkerfi eitt sveiflukenndasta hagkerfi hins vestræna heims. Sem þýðir að það gríðarlega erfitt fyrir íslenskt atvinnulíf að skipuleggja sig í svo miklum og örum sveiflum. Og það hlýtur að vera langtíma viðfangsefni sem við þurfum að fást hér við. Við þurfum að velta upp þeirri spurningu hvers vegna gengur svo illa að byggja hér upp öflug sprota og tæknifyrirtæki og má benda á í því samhengi að útflutningstekjur eða starfsmannafjöldi þessara fyrirtækja hefur lítið sem ekkert breyst á undanförnum áratug. En skammtíma viðfangsefnið eru þetta hvernig hyggst ríkisstjórnin bregðast hér við til þess að örva hagkerfið því að eins og bent hefur verið á meðal annars í ágætum greinum sem að Gylfi Sóaga hefur skrifað þessa þróun, að þá ekkert sem bendi til þess að í okkur verði bjargað út úr þeirri niðursöfluða stöðnun sem að gengin yfir íslenskt efnahagslíf af einhverjum utan að koma til þátt. Og þvert á móti sé einmitt hætt að því að við getum verið að horfa hér upp á langvarandi stöðnun, þó ekki sé kannski verið að spá mikill eða harðri niðursveiflu að þá geti tekið langan tíma fyrir atvinnulífið að vinna út úr þeirri stöðu sem og sem auðvitað hluta til skýrist af samkeppnisstöðu íslenskra atvinnuvega meðal annars vegna styrkingar íslensku krónunnar ofan í mjög miklar launahækkanir hér heima fyrir. Það eru þetta áhyggjuefni líka sem snýr að skipulagi vinnumarkaðar og yfirstandandi kjaradeilu nú en meira áhyggjuefni í því samhengi. En það áhugavert að heyra og reyndar höfum við fengið að heyra aðeins frá hæstvirtum menntamálaráðherra. Þetta ekki hvort að búið að bæta efnahagsmálunum við þar ráðuneytið en þar hafa komið fram hugmyndir um aukna fjárfestingu af hálfu hins opinbera og því og í takt við raun og veru þessa fyrirspurn sem lögð var fram fyrir nokkru síðan og þess vegna spyrja hæstvirtan fjármálaráðherra hyggst ríkisstjórnin grípa til sérstakra ráðstafana vegna hratt versnandi efnahagsþróunar og kannski ljósið þess að þegar hefur verið af hálfu hæstvirts fjármálaráðherra og forsætisráðherra látið í það skýn að til slíkra aðgerða verði gripið hvort að þær hafi verið útferðar nánar og í hverju þær muni þá felast. Hyggst ríkisstjórnin auka umfang og eða hraða opinberum framkvæmdum og þá með hvaða hætti og hyggst ríkisstjórnin með einhverjum hætti lækka skatta á atvinnulífið til dæmis með frekari lækkun tryggingagjalds
og eða hraða áformum um lækkun bankaskatt sem hvoru tekja báðir þessi skattar hafa mjög verið gagnrýndir upp á síkastlið og ekki síst bankaskatturinn sem meðal annars kemur fram í því að þrátt fyrir vaxtalækkanir Seðlabankans eru þær vaxtalækkanir í engu að skila sér til atvinnulífsins. Þá verður hæstvirtur fjármála og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson til andsvara. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir að fá tækifæri til þess að ræða þessi mál hér í þinginu. En við sjáum það að hagspár eru að þróast á verri veg eldur en við höfum vonast til og það gríðarlega mikilvægt að við lesum rétt í skýin, þessi óveður ský sem háttvirtur þingmaður nefnir hér sérstaklega. En það augljóslega eitt megin viðfangsefni ríkisstjórnarinnar við gerð fjármála áætlunar að tryggja að næstu ár þá séum við að stíga í takt við ölduna. Og það má með vissum hætti segja að við höfum þegar í fyrra byrjað að bregðast við því að við varum komin svona að lokum þessa kraftmikla hagvæsta skeiðs. En okkur hefur tekist á undanförnum árum að sjá lífskjör taka stakka skiptum. Kaupmáttur launa hefur aukist 40% á 10 árum og við höfum notað góð ár til þess að búa í hæginn fyrir magrari ár og við notum góðs af því í dag að mínu áliti og alveg tvímæla laust. Nú, hér ýmsu velt upp. Ég held að það sé nauðsynlegt að horfast í augu við það að við getum ekki fengið allt í senn. Hæstu laun, mesta kaupmátt innan OECD, stystu vinnuviku og framúrskarandi fjárfestingaumhverfi fyrir atvinnulíf. Einhverstaðar verða þessir hlutir að vegast á. Og það sem við sjáum í augnablikinu eru já, versnandi atvinnutölur. Við sjáum að það dregur úr fjárfestingu atvinnulífs og það ástæða til þess að hafa miklar áhyggjur af þessu. En við verðum að bregðast rétt við og við þurfum einfaldlega að taka heiðarlega umræðum það hvaða afleiðingar það getur haft að stilla launastíginu í landinu of hátt og að hvaða marki það breytingar sem við sjáum núna í Hagspá eru afleiðingar af því sem við höfum verið að gera á undanförnum árum. Nú, því haldið fram hér að ríkisstjórnin hafi verið of bjartsýn í efnahagsmálum. Ég hef margoft sagt að við byggjum einfaldlega á opinberum hagspám og þá í raun og veru hægt að segja að þeir sem gagnrýna hagspárnar, þeir eru að gagnrýna þá sem að þeim standa. Ég hef verið þeirra skoðunar og enn að ríkisstjórninni sé í raun og veru ekki stætt á öðru heldur en að byggja á opinberum hagspám en síðan verður auðvitað að vega og meta hverju sinni hvernig jafnvægis og varkárni er gætt við langtíma áætlanir. En til þess að svara því sem að hér er velt upp sérstaklega, hvort að ríkisstjórnin hyggist grípa til sérstakra ráðstafana vegna breyttra efnahagsþróunar á Íslandi, þá er svarið að augljóslega já. Augljóslega er það eitt megin viðfangsefni þeirra vinnu sem við nú stöndum í að bregðast við þessum aðstæðum. Og það sem að er mikilvægt að menn hafi í huga í því sambandi að við þurfum annars vegar að bregðast við því að tekjur ríkisins að gefa eftir. Við þurfum þess vegna að bæta í þegar að kemur að því að auka hagræði í opinberum rekstri, að gera betur, fá meira fyrir minna og koma fram með áætlun sem að sýnir að við ætlum að rísa undir því sem að ríkið þegar að gera. En þar fyrir utan já, áhugi hjá okkur til þess að hækka fjárfestingastig opinbera fjármála. Og þar erum við að horfa til þessara langtíma áætlana sem meðal annars liggja hér fyrir í þinginu einstök verkefni víða landi. Við erum að horfa til allra þátta í samgöngumálum, í fjarskiptum og víðar í mikilvægum málaflokkum eins og í heilbrigðismálum, í nýsköpuna sjálfsögðu, í menntamálum eftir atvikum og svo framvegis. Þau mál og einstök svona uppröðun þeirra ræðstuðu þetta á endanum af samtali hér við þingið. Það spurt að því hvort að við ætlum að hraða opinberum framkvæmdum og svarið við því að það er ein megin nálgunin á þessi verkefni hjá okkur að finna leiðir til þess að hraða því sem að við höfum verið með í pípunum, meðal annars í samgöngu áætlun. Mestu skiptir hér að við
finnum trúverðuga leiðir til þess að fjármagna slíka hröðun. Mér finnst menn tala full fjálglega það að nú eigi að hæja á uppgreiðslu skulda ríkisins vegna þess að við erum þegar komin í halla. Við erum ekki neitt aðstöðu til þess að vera að með stórkostlega uppgreiðslu skulda ríkisins á komandi árum. Við höfum reyndar nú þegar náð meiri árangri uppgreiðslu skulda heldur en maður gat séð fyrir. En ég myndi miklu frekar biðja mennum að fara að hafa áhyggjur af því hvernig við ætlum að fjármagna hallan heldur en að við séum með svo mikinn afgang að við förum fram úr okkur í uppgreiðslu skulda. Það ekki sérstakt áhyggjuefni við núverandi aðstæður. Og varandi skattan þá hljóta þeir áfram að vera til skoðunar en þess ber að geta að bankaskattinn frumvarpum hann þurfti að leggja í tvígang hér fyrir þingið til að fá það samþykkt. En það hefur sem betur fer verið samþykkt og tryggingjaldi heldur áfram að lækka næsta áramót. Þá tekur þeim málsáttu til þriði þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þegar þing kom saman hér eftir áramót, bentum við þingmenn Miðflokksins á mikilvægi þess að bregðast við þróuninni í efnahagsmálum og einnig rekstrarvanda smærri fyrirtækja sem að þá var orðin augljós og lögðum meðal annars til hraðari lækkun tryggingagjalds og innviðafjárfestingu. Einnig bentum við á við síðustu fjárlagagerð og raunar þar síðustu líka að áætlanir ríkisstjórnarinnar miðuðu við allt of mikla bjartsýni í efnahagsmálum. Það auðvitað rétt sem að hæstvirtur fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin á ekki annan valkost en að horfa til formlegra spár en ríkisstjórnin ætti engu að síður að vera viðbúin því að út af þeirri spá bregði, sérstaklega þegar að birtast merkjum að sú verði líklega raunin. En það hefur vantað mjög mikið upp á það að ríkisstjórnin hefði einhver plan til þess að bregðast við því ef að spárnar, formlegu spárnar, gengu ekki eftir. Við bentum líka á mikilvægi þess í þessu samhengi að nýta tækifærið til þess að draga úr bákninu. Og þá var svarið alltaf frá hæstvirtum fjármálaráðherra, já, báknin er ekkit að stækka hlutfalslega vegna þess að landsframleiðsla eykst þeimun meira. En hver er svo raunin þegar að landsframleiðsla hættir að aukast og raunar dregst saman? Nú, þá fá minn þetta allt í hausinn. Þá stækkar báknið þeimun hraðar og verður þeimun erfiðara að takast á við það. Leðis að það hefur skort mjög á undirbúningin af hálfu þessari ríkisstjórnar til þess að takast á við þær sveiflur sem að hún gat þó gert ráð fyrir hvað sem að leið þeim opinberu spám sem hún miðaði við. Þú þess að nú kalla aðstæður á aukna innviðafjárfestingu á aðgerðir eins og hraðri lækkun tryggingagjalds en ef að betur hefði tekist til og engin ástæða til að gefast upp á því við að draga úr bakningu þá væri svigrúmi líka meira til þess að bregðast við þegar að hallar undan fæti efnahagsmálum. Þá tekur þeim málsáttu til sjötti þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, það er alltaf mikilvægt að tala stöðu efnahagsmálanna og ég tek undir með háttvirtum fjármálaráðherra sem talar það að það sé megin viðfangsefni ríkisstjórnarinnar að stíga í takt við ölduna og við séum þá að með aðgerðir og fjármál og stefnu sem að ríma við stöðuna í hagkerfinu hverju sinni og hæstvirtur ráðherra fór yfir það hér að ríkisstjórnin bæði sé og muni grípa til ráðstöfunar vegna kólnunar í hagkerfinu og það eru nokkra þættir sem að mér finnast skipta máli í því hvernig það er gert og með hvaða gleraugum en fara inn í aðgerðir. Við þessar aðstæður tel ég mjög mikilvægt að líta til þess hvernig kólnun í hagkerfinu kemur við ólíka hópa og það er einmitt á þessum tímapunkti sem að er mikilvægt að standa vörð hið félagslega kerfi og þá sem að nú þegar eru í viðkvæmri stöðu að hún verði ekki enn verri. Það skiptir einnig máli þegar að gripið til aðgerða til þess að
örfa atvinnulífið og horfa til þess að aðgerðir geta komið með ólíkum hætti við karla og konur og það má ekki grípa til aðgerða sem verða í framhaldinu til þess að langtíma atvinnuleysi annars kynsins eykst til langstíma en við höfum dæmi úr heimsögunu þannig aðgerðir þannig að allt þetta þarf að hafa í huga og svo vegna orðan það að draga úr bákninu sem háttvirtur síðustin þingmaður talaði báknið er hið opinbera, báknið er samfélagið okkur, það er einmitt það sem þarf að vera sterkt þegar hagkerfið er að kólna. Til málstekur háttvirtur 50 þingmaður norðaustur kjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, hæstvirtur ráðherra talaði að það er að byggja á hagspá. En fyrr má nú vera, þegar ekkert horft til varúðar orða frá fjölmörgum aðilum, líka stjórnarandstöðinni og óveðurs skýin hrannast upp, en það keyrt áfram á fullu. En nú stöndum við frammi fyrir þeirri stöðu sem við höfum varað við og við verðum að vega upp á móti niðursöflinu með því að ráðast í innviða uppbyggingu. Og auðvitað á nógu að taka. Jafnvel í sögulegum uppgangi síðustu ára voru innviðirnir nefnilega látnir drabbast niður. Og á sama tíma þá var ekki safnað í forðan, heldur beinlínis gefnir eftir af nauðsynjalausu stórir og mikilvægir tekjustofnar. Ólíkt því sem að hæstvirtur ráðherra talaði hérna áðan. Og fyrir vikið þá stöndum við einfallega frammi fyrir miklu flóknara verkefninu en ella. Við þurfum bæði að ráðast í þessa nauðsynlu uppbyggingu til þess að vega á móti kólnandi hagkerfi en við þurfum líka að verja velferð almennings. Og þá skiptir bara töluverðu máli í hvaða fjárfestingar verður ráðist og hvernig þær verða fjármagnaðar. Ríkisstjórnin hefur gefið það í skyn að hún ætla fjármagnaða með útsölu á bönkum. Jafnvel á tíma þar sem það ljóst að við fáum lítið fyrir það og almenningur hefur engan áhuga á því. Auðvitað væri skynsamlegra núna að nota hagstæðar aðstæður og taka þá frekar lán. En það felast tækifæri í þessu verkefni og við verðum líka að horfa á óefnislega hluti og styðja menntakerfið, nýsköpun, rannsóknir og þróun. Og síðast en ekki síst sína síðustu dagar okkur að við þurfum fyrst og fremst kannski að huga því að fjárfesta í fólkinu landinu og verja það fólk sem að hallast stendur fyrir kólnun efnahagslífi sem framundan og það verður erfitt verkefni. Átökum til málþáttvirtur níundi þingmaður Suðvestur kjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þessa umræðu stöðu efnahagsmála og þá kólnun sem að við erum að horfa á í hagkerfinu og jafnframt þakka innlegg hæstvirts fjármál og efnahagsráðherra og það var nú verið ágætlega rakið hér hvað við erum að horfast í augu við og þá mótdrægni sem við erum fyrst og fremst kannski að horfa á þegar kemur á útflutningsatvinnuvegunum okkar, hvort sem að það ferðaþjónustan eða áliðnaðurinn eða sjávarútvegurinn og loðnubrestur. Og þá finnst mér hér mikilvægt að rifja upp nokkur atriði. Fyrir tæpu ári þá breytti ríkisstjórnin fjármálastefnu sinni og byggði óvissu svigrúm inn í stefnu sína sem er 0,8% af vergri landsframleiðslu. Sem við þær aðstæður getur svona aðstæður getur gefið svigrúm upp á 24,5 milljarða halla og þá eru ríkisfjármálin að vinna sjálfvirkt. En þá erum við að horfa á allan ríkisreksturinn ef við erum að horfa á annars vegar að bregðast. Við núna með sérstöku átaki innviða að þá erum við líka að horfa á þetta í samhengi við ríkisfjármálin og við kláruðum fjárlög fyrir þetta ár með 0,3% halla af vergri landsframleiðslu, cirka 10 milljarða halla og þá eru fjárlögin að vinna nokkurn veginn sjálfur gegn hagsveiflunni, gegnum minnkandi skattekjur og hærri útgjöld, hærri atvinnuleysisbætur og svo framvegis. Nú, ég vil jafnframt nefna það að hagvöxtur á liðinu ári verður 0,6% í stað spárum 0,2% samdrátt. Það er jákvætt í þessari stöðu.
Og í þriðja lagi þá vil ég nefna framlag ríkisstjórnarinnar til lífskjarasamningana og þegar allt verður komið til þar þá erum 80 milljarða framlag í formi skattalækkana og svo er búið að boða lækkun bankaskatts, það er búið að boða lækkun tryggingagjalds, þannig að allt mun þetta vinna með. En ég get tekið undir til að mynda með hæstvirtum fjármálaráðherra og það er lag núna, ríkisjóður stendur sterkt og hæstvirtur menntamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir hefur talað mjög afgerandi fyrir innspýtingu í formi skynsamlegra arðbærra innviðafjárfestinga og ég get svo sannlega tekið undir með henni í því. Átöku til málsháttvirtu tíundi þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, það væri hugsanlega margt betra ef að hæstvirtur menntamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir væri fjármálaráðherra. Hún hefur nýlega lýst þeirri einföldu og augljósu og heilbrigðu hugmynd að, sem er reyndar kom fram í kosningastefnuskrá Pírata fyrir síðustu tvennar kosningar að það ætti að nýta ríkissjóð til að jafna sveiflur í hagkerfinu og með því að fjárfesta í innviðuppbyggingu. Enda er framleiðsluspenna inn í takmarkandi þáttur undir rekstri hagkerfisins. Undirliggjandi kerfislægir þættir í niðursveiflunni eru samt ekki bara keynsískir við þetta skiptið. Í samtölu mínu við forsvarsmenn ýmissa fyrirtækja undanfarið, bæði sprotafyrirtækja og rótgróin fyrirtæki, þá hefur verið að sama upp á teiningnum allstaðar, skortur og fjármagnir sem hamlar þróun. Bankarnir eru að draga saman seglin í útlánum til fyrirtæki almennt og þegar slík lán eru veitt þá er það gert á himinháum vöxtum. Innlendir fjárfesta mjög varlega í augnablikinu og í takmarkuðu mæli og erlendir fjárfestar fást varla til að líta við Ísland enda að hluta til af ótta við óábyrgt stjórnkerfi og óstöðugan gjaldmiðil. En hvers vegna getur íslenska ríkið átt aðild að þróunarbanka Asíu en ekki vilja þróunarbanka Íslandi? Ríkisstjórnin hefur sagt að bregðast við með kríusjóðunum svo kallaða en ekki fyrir mögulega eftir næstu kosningar og það var óljóst hvernig það verður gert, hvernig fjármagnum verður háttað og hvaða reglur verða. Í stuttu máli er þetta óljóst loforð sjálfstæðsflokksins sem við þykjast ætla efna eftir næstu kosningar. Samfélagið þarf núna á sterku hagkerfi að halda, reyndir ekki bara núna heldur alltaf og það er ábyrgð ríkisins að stuðla að þeim styrk. Það væri jákvæð tilbreyting ef hæstvirtur fjármálaráðherra gerði eitthvað annað heldur en að fabulera um einhverja óljósu hugmyndir eins og hann gerði hérna áðan og hvart yfir klæðaburðu fólk eins og hann gerði síðustu viku og hvart yfir launakröfum hinn læstlunniðustu sem að gerist yfirleitt. En einbeita sér þessi stað að því að búa til hennan blessaða stöðuleika sem segist alltaf standa fyrir. Þá tekur til málsháttvirtur áttundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmi Suður Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka fyrir þessa gegnu og góðu umræðu. Þakka háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni og ágætum hæstvirtum fjármálaráðherra fyrir að vera með okkur hér í dag. Nú, það sem ég langar að benda á, flestir eru nú að tala um kulnun í hagkerfinu og það líst engum. Við erum algjörlega meðvituð það, en það sem ég langar til að nefna svona, þegar ég er með þessa móðulegu tilfinningu gagnvart ríkissjóði og langar rosalega mikið einmitt að koma inn á það sem að hæstvirtur fjármálaráðherra sagði áðan að auka hagræðingu í ríkisrekstrinum, að þá óneitarlega velti maður fyrir sér eftir að heyra svona frá ráðuneyti hans þegar verið að flagga svona ákveðnum óvissu þáttum, hvað lítur að því að vanti kannski fjármagn í og séu svona göt hér og hvar. Það sem vantar fjármagn og þá langar mig að nefna sérstaklega S-lifin sem er talið að vanti þarna rúman miljard upp á en í raun og veru þá langar mig nú að nefna það að við erum að kaupa lif, svona bæði almenn lif og S-lif og nú ætlum ég að koma tölu sem ég næsta viss að hæstvirtur fjármálaráðherra hefur ekkert verið að spá í fyrir ríflega 30 miljardar króna á ári og þar af erum við að fleygja 250 kíló af lyfjum á viku, tonni á mánuði, 12 tonnum af lyfjum á ári, þannig að þegar maður er að tala að hagræða í ríkisbúskapnum og ríkisrekstrinum þá velti ég nú gjarnan fyrir mér hvort við getum nú ekki byrjað á því svona aðeins af því þá nú gjarnan verið sagt að það sé farið illa með almenna fré og ríki kunni ekki að reka eitt eða neitt en ég held við getum gert betur og annað sem að hefur vakið virkilega athygli mína. Það eru 10 miljardar sem að við erum að eyða eða ráðuneytin eru að eyða í það að kaupa utanákomandi ráðgjafaþjónustu. Ráðuneyti sem eru með fullt af sérfræðingum í sínum ranni.
ráðuneyti sem eru sannarlega ekki fátak af mannauð og sérfræðingum. Þannig að maður byrjar að spá í sko auka hagræði í ríkisbúskapnum. Ég myndi nú mæla með því að við færum nú bara að tína saman svona smáis ég geti, ó, mér langar að koma svo miklu meira enn tíminn er búinn. Til málstökur háttvirtu níundi þingmaður Reykjavíkur kjördæmis Norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegi forseti, það er áhugavert þegar forystufólk í ríkisstjórninni ræðir tillögur í efnahagsmálum í gegnum morgunblaði þegar ekki næst niðurstaða við ríkisstjórnarborðið. En hæstvirtur mennta- og menningarmálaráðherra á þakki skildar fyrir að hafa gert þeim það í síðustu viku og hreyft við þessari mikilvægu umræðu innviðauppbyggingu sem mótvægis aðgerð við fyrir sjáanlegri niðursveiflu. Slaki í efnahagslífinu eru kjör aðstæður fyrir opinbera fjárfestingar. Frekar en að líta á umdeilda bankasölu sem leiðað fjármagni og tefja framkvæmdinnar þar með mögulega í einhver ár, þá er upplagt að grípa þegar í stað til uppbyggingar nú þegar lánsfé býðst ríkinu á mjög hagstæðum kjörum. En innviða uppbyggingu þarf að skoða í starra samhengi en að steypa hér og þar. Það verið sennilega til ofmikils mælst eða ríkisstjórnin gerði grænan samfélagsáttmála tveggja stjórnarandstöðuflokka að sínum, en þar er stærsta tækifæri í stöðunni. Að byggja áætlun innviða fjárfestingar á grænum forsendum. Hvernig geti slíka áætlun litið út? Tökum hérna fjögur dæmi. Aukin áhersla á almenningssamgöngur með því að flýta til dæmis borgarlínunni, arðbær fjárfesting. Meiri fjárfesting í menntakerfinu, mjög arðbær fjárfesting líka. En þá þarf að gæta þess að stíga ekki á sama tíma skref aftur á bak eins og með því að hækka skráningagjöld í háskólum 40% eins og birtist í fjölmiðlum í dag. Stóraukna rannsóknir á öllum sviðum. Hér nægir að nefna 14% árangurshlutfall umsókna í rannsóknarsjóð til að sýna hver brýn þörfin er. Og lok þess eilíðaverkefnis að tryggja raforkuöryggi og gagnatengingar. Til þess að allt flinka fólki sem eru búin að mennta í góða menntakerfinu okkur og styrkja með rannsóknarsjóðunum okkar geti skotið rótum allt land til að skapa sér og nýta tækifæri sem þar búa. Þeir málstekur háttvirtur sjöndi þingmaður Reykjavíkur kjördæmi Suður Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, það munur á því að auka útgjöld ríkisins og auka fjárfestingu. Annað blæs út báknið, hitt örvar hagkerfið. En það er ekki að sjá að ríkisstjórnin hafi gert mikið greinamun þar á þegar litið til forgangsröðunar aðgerða þar sem aðeins þessu kjördæmabili. Við búum við mikla fjárfestingu þörf í íslensku samfélagi. Og svo þörf höfum fengið að hlaða utan þessu í tíð núverandi ríkisstjórnar. Líkt og háttvirtur þingmaður og málshefjandi hér, Þorsteinn Víglundsson benti á, þá höfum við lengi talað áhyggjur af því að efnahagshorfurnar hafa farið versnandi dag frá degi. Það tekur tíma að koma á stað innviða fjárfestingum. Það þarf að hefja strax ef að markmið er að örfa hagkerfi núna, þar sem við nálgumst óðum botn efnahagssveiflunnar. Þessar fjárfestingar þurfa að vera arðbærar. Og það þarf að hafa í huga skynsamlega fjármögnu þeirra svo við lendum ekki því að ríkissjóður fara að keppa við atvinnulífið fjármagn. Þá væri vera af stað farið. Það er kannski núna teiknar oft að ríkissjóðnir sé að vakna að værum blundi. Án sé að átta sig á því að útgjalda aukninga kjörtumabilsins hafi gert allt annað en að vigna að efnaðastu umbótum og séu þetta móti til þess fallan að dýfka lægðina. Í staðan er svo að það er ekki mikið í ríkiskassanum og óljóst hvernig tilstendur að fjármögna þær tillögur sem eru líka útfærðar af hálfu hæstvirtrar ríkisstjórnar. En það er sannlega næg að taka. Uppbygging til framtíðar snýst að skapa verðmæti, snýst að efla nýsköpun og hugvit. Og líka öryggi þjóðarinnar, samgöngur og hjúkrun. Herra forseti. Ég vona að við séum ekki fallin á tíma í þessar umræði hér, en ég er ekkit sérlega bjassin á að það sé togstreita milli stjórnarflokka og jafnvel innan eins og átök þeirra sem skili þeim árangri sem þjóðin þarf á að halda. Við getum ekki þessu málefni beðið fram að næstu kosningum, það er jafnvel erfitt með að bíða fram að næsta sumar. Þannig að staðan er ansi snúin, herra forseti. Áttekur til málfáttvöldur tíundi þingmaður Suður Vestur, kjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti,
Árið 2010 náu skuldir hins opinbera 85% vergri landsframleiðslu. Á þessu ári verða skuldirna 31%. Á sama tíma hafa ríki og OECD verið að auka skuldir sínar og eru komin á annað 100% af vergri landsframleiðslu. Þetta þýðir að stefna stjórnvalda á undanförnum árum að greiða niður skuldir hefur verið að skila alveg gríðarlegum árangri. Og þetta þýðir að stjórnvöld eru betur í stakk búin, heldur en ella, til að takast á við hugsanlegt bakslag í efnahagsmálum. Og erlend staða þjóðarbúsins fordæmalaus þar sem við erum með hreina eignum upp á 25% af vergri landsframleiðslu og auk þess erum við með gjaldeyrissjóð upp á 28%. Kannski allt og stóran gjaldeyrissjóð og allt og dýran. Sem sagt, glasið að minnstakosti hálffullt, herra forseti, þó sumir hér vilji líta svo á að það sé hálftómt. Ég tek undir með þeim þingmönnum sem hafa kvatti þess að ráðu sé hér í innviða fjárfestingu, enda það í takt við það sem hæsturtur fjármálaráðherra hefur boðað hér undanfarna vikur og undanfarna mánuði. En það skiptir hins vegar máli í hvers konar fjárfestingar ráðist Það skiptir máli að þær fjárfestingar séu arðsamar, ekki síst ef við stöndum frammi fyrir því að við ætlum hugsanlega með einhverjum hætti að hluta til eða öllu leiti að fjármagna þær fjárfestingar með því að skuldsetja ríkissjóð vegna þess að ef að þær innviða fjárfestingar eru ekki arðbærar, þá verið að taka ákvörðun að taka lífskjör komandi kynslóða láni fyrir okkur og fyrir því og gegn því mun ég háttvirtu forseti standa. Til málstekur háttvirtur fjórði þingmaður Norðvestur kjördæmis Bergþór Ólafsson. Virðulegu forseti, ég vil takka fyrir þessa umræðu hér í dag. Mér langar til þess að koma örsnögt inn á orðháttvirts þingmanns Óla Björns Kárasonar sem var hér í pontu undan mér. Og það eru þetta þannig að það blasa við verkefni allt í innviða áætlunum ríkisins sem eru verkefni sem eru arðbær. Þannig að ef það áhyggjuefnið, þá erum við ekki miklu vandræðum. Þannig að ég held að háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason þurfi ekki að missa svefni yfir því að arðbær verkefni sé standi ekki til boða hvað þá áætlun sem að maður verður að gefa sér að ætlunin sé að hérna, ganga til og íta í framkvæmd. Ég vil fagna orðum þessa hæstvirs fjármálaráðherra þar sem hann kom inn á í ræðu sinni að það væri nauðsynlegt að auka hagræði hvað opinberan rekstur varðar. Þetta eru auðvitað algjört lykilatriði að við séum að ná fram hagræðing í rekstri þannig að fjármunir sem kom inn í ríkisstjóð séu nýttir enn betur en í dag hvað var það rekstara hluta ríkisreikningsins. Nú, við okkur öllum sem hér erum blasir við að þetta er auðvitað ekkit eitt sem að ræður og það er ekkit eitt sem að veldur þeirri stöðu sem upp núna, hvort sem hortir til ferðaþjónustunar byggingagerans eða margar aðra kima atvinnulífsins. Atvinnulausum hefur fjölgað á, með miklum hraða og það er blasir við að við verðum að stíga inn í þetta mál með mjög ákveðnum hætti. Ríkisstjórnin verður að taka skarið það ef að umræðan snýst fyrst og fremst svona ákvarðanatöku fælinni hvað það varðar hvernig skuli fjármagna málið þá eru þetta alveg sjálfsagt hjá okkur í miðflokknum að koma þeirri vinnu og stillu plani sem að við munum afhenda ríkisstjórnarflokkunum bara hvenar sem hérna, hún er tilbúin að taka á móti því en kjarna atriði þetta að þarf að taka af skarið í þessum mafnum að þarf að íta af stað innviða fjárfestingu, að þarf að gera það í arðsömu verkefnum eins og komum við fram hérna, en fyrst og fremst þurfa ríkisstjórnarflokkarnir að vera tilbúnir til að taka ákvörðun. Það prinsipp ákvörðun sem þarf að taka og hana má ekki geyma. Ólafur Þór Gunnarsson, háttvirtur ellefti þingmaður Suðvestur kjördæmis, tekur nú til máls. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessu umræðu sem ég held að sé gagnleg og mikilvægt að við reynum að
Já, við maður að segja að við erum að skoða nörga hvert annað að því hver hagkerfið að starta okkur einn tíma. Það mikilvægt í þessu umræðu finnst mér að það komi fram að nú hefur verið hagvöxtur í landinu síðastliðin 10 ár í beit. Og þrátt fyrir allar spár að það var samt hagvöxtur í fyrra þó í litlu væri. Kannski svarsýnin núna snýra því að hagvöxtur á þessu ári verður líklega mun minni heldur en hafði verið spáð. Og það náttúrulega ekki gott en enga síður þá gert ráð fyrir hagvexti. Ég minnist þess raunar að hafa heyrt umræðan það fyrir einu tveimur árum að það gæti nú bara ekki verið að hagvexti gæti verið svona mörg ár í beitt. Það hefði aldrei gerst og myndi aldrei gerast og svo framvegis. En nú hefur það gerst og nú er spáð í rauninni að verða hagvexti næstu 3 árin, ekki mikill en enga síður í rétt átt. En hvað eigum að gera í þessari stöðu þegar að hagkerfið í rauninni að koma niður og vöxturinn ekki hraður og áður? Ég tel að við sem samfélag, við höfum að einbeita okkur að því að ívilna fyrir það sem við myndum kalla grænar lausnir í hagkerfinu og grænar lausnir í rekstri fyrirtækja og nýsköpun. Þar eru, svona, þar væru kannski eðlilegustu skilaboðin að koma með á þessum tímapunkti. Og það það sem í rauninni verið að kalla eftir að nút í samfélaginu. Og í innviða uppbyggingunni, þá mjög mikilvægt að við horfum ekki bara til einhverja stórkallalegra framkvæmda eins og til að mynda háttvirtu þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom inn á hér áðan. Heldur horfum líka til þess hvar þarf að bregðast við með tilliti til þess hvaða hópar eru það sem eru að verða mest fyrir atvinnuleysinu. Þannig að það sé brugðist við með þeim hætti að það gagnist þeim fyrst og síðast. Til málstekur háttvirtur 70 þingmaður suður kjördæmið, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, í niðursveiflu er afar mikilvægt að ríkið leggi sitt að mörkum til að örfa hagkerfið og vinna gegn atvinnuleysi. Það hefði verið best að gera eftir bankahrunið, en það var ekki hægt. Palli var svo hátt og enginn vildi lána okkur, enda vorum við svo skuldsett að það ógnaði sjálfstæði þjóðarinnar. Þetta gerði staðins 5 árum eftir einkavæðingu bankana og við erum ekki búin að gleyma þeim þrautum og kostnaði sem þjóðin bar af því fúski. Við náðum endum saman eftir mikið niðurskurð á aðeins 4 árum og byggjum í hæginn fyrir uppsveifluna. Vinstristjórnin var tilbúin með fjárfestingastefnu og fjármagnaða áætlun til að hrinda í framkvæmd í lok kjörtímabils á meðan enn var slaki í hagkerfinu. Hægri stjórn, sjálfstæðisflokks og framsóknar undir forustu þess sama fjármál- og efnahagsráðherra sem þessi umræði beinist að, sló þá áætlun af eftir kosningar 2013. Þar glötuðust tækifæri til innviða uppbyggingar sem hefðu komið almenningi sannarlega til góða og við værum að njóta núna. Við þurfum að grípa til framkvæmda, en það ekki sama hvaða framkvæmda. Þó að augljóslega verði að fara í bæði viðhald og ný framkvæmdir í samgöngukerfinu og til að tryggja orku öryggi, það má ekki gleyma því að það eru ekki bara karlar sem eru atvinnulausir. Kynskipting vinnumarkaðarins er staðreynd og við þurfum að huga á störfum bæði fyrir konur og karla. Einnig er augljóst að fjölga þar menntunartækifærum út allt land. Aðgengi að menntun í niðursveiflu verður vera gott og jafnrétti til náms óháð búsetu og efnahag. Opnum þess vegna framhaldsskólana og eflum símenntunarmiðstöðvarnar og þá förum við hraðar upp úr lægðinni. Þá tekur til máls háttvirtur 9. þingmaður Suðvestur kjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtu forseti, ég vil ítreka þakkir fyrir þessa gagnlu umræðu og ég rakti hér nokkur atriði í fyrir ræðu minni sem að skipta máli þegar við horfum á ríkisfjármálin í þeim tilgangi að beita til þess að vinna gegn hagsveiflunni. Og við verðum auðvitað að horfa á ríkisfjármálin í samhengi við peningastefnu og við vinnumarkað. Nú sú sérstaka staða uppi að lækkun stýrivaxta virðist ekki miðlun lægri vaxta, virðist ekki vera að skila sér inn í atvinnulífið með
hækkandi atvinnuvega fjárfestingu eins og við myndum vonast til og allavega ekki er það að byrtast þannig að atvinnuvega fjárfestingu er þvert á móti að draga saman. Við erum komið með opinberar fjárfestingar í svona sögulegt meðaltal rétt yfir. Þannig að maður veltir í fyrir sér þegar slakin er meiri eins og spáð er núna næstu tvö árin og við höfum svona vonir stóðu til að hagvöxtur myndi hérna hraðar og meir. Að þá er eðlilegt að við veltum við fyrir okkur hvort að við þurfum að fara í sérstakt átak og þá kemur auðvitað til skynsanleg fjármála stjórnun undanfarinna missera þar sem áherslan hefur verið á allt frá 2011 að greiða niður skuldir. Það er að segja sterk staða ríkissjóðs. Á sama tíma hefur okkur tekist að viðhalda verðstöðuleika eftir sóknarverðum og nú þegar við horfum til þess að fyrirtæki er að bregðast við með því að hagræða í mannaráðningum og segja upp fólki en ekki verðleggja sig út úr stöðunni að þá er tækifæri til að nýta sterka stöðu ríkissjóðs og það er svona hvetja hæstvirta ríkissjóðs til þess að fara í sérstakt átak í arðbærar, skynsanlegar innviða fjárfestingar í flutningskerfi raforku, í fjarskiptakerfum, í samgöngum sem að munur sannarlega skila sér til atvinnuveganna til lengri tíma og auka framleiðni þar. Til málstækur háttvirtu tíundi þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, vandamálin eru nokkur í hagkerfi landsins í dag og ég nefndi hér áðan skorta fjármagn í hagkerfi svo að fyrirtæki geti fjármagna þróun, rannsóknir og markaðssetningu svo eitthvað sé nefnt og það eru auðvitað fleiri vandamálin. Ofnæmi meiri hluta ríkisstjórnarinnar fyrir opinberum fjárfestingum hefur að einhverju leyti dregið úr viðbragðsþrótt hagkerfisins. Það talum við að það megi ekki ráðast í til dæmis byggingun er Ölfusárbrúr nema að einhverjir einhver fjárfestar koma að verkefni og rukkis og veggjöld. Og maður spyr sig að rísu þá hvernig núverandi Ölfusárbrú var til á sínum tíma eða jú hvernig vegakerfið var til á sínum tíma eða hitaveitu landsins eða að þeir eru nauðsynlegir innviðir. Það orðin langþreytt þvæla að það megi ekki fjárfestir samfélaginu nema einhverjir einkaðalega græði. Og það orðin langþreytt þvæla að ríkissjóður standi ekki undir uppbyggingu samfélagsins. Það rétt sem háttvirtur þingmaður Róbert Kárason kom inn á að við höfum töluvert digra sjóði, bæði gjaldeyrisvara sjóði og annað og þótt ég sé mjög hrifin af því að eiga digra sjóði þá er alltaf gagnlegt að fjárfesta í uppbyggingu vegna þess að ef maður fjárfestir í framtíðinni þá er það góð leið til þess að tryggja að sjóðinni digrist enn með tímanum í staðinn fyrir að drapast niður. Að lokum. Mér langar bara til að segja aðeins þetta svo kallaða bátt sem miðflokkurinn vísar stöðið í. Já, það býsna merkilegt að þeir segja aldrei nákvæmlega hvaða bátt þeir eru að tala. Ég ekki viss að þeir viti það sjálfur. Ég ætla að þakka háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir að hvetja til þessarar umræðu, enda ekki vanþörf á að við tölum stóru myndina við og við. En það ekki síst þegar stefnan í ríkisrekstri hefur verið í gargandi andstöðu við markmiðum hagsæld svona lengi. Til málstekur háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða stöðu efnahagsmála og viðbrögð ríkisstjórnarinnar og ég þakka háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir þessa umræðu og ráðherra. Fjármálaráðherra sagði hérna áðan ef ég vitna með leyfi forseta rétt, stilla launastigið ekki of hátt. Ég spyr hérna, er það þá inn í því að líka að hérna auka kannski á að skatta fátækt, þau laun sem eru undir fátæktarmörkum og lífeyris hérna laun sem eru sköttuð ótrúlega hátt og hafa hækkað undanfarin áratugi og sem algjör óþær vegna þess að það væri farið og samþýtt frumvörf frá fólksins, þá þyrfti ekki að skatta laun undir 300.000 og það væri fullt fjármagnað. Síðan annað í þessu sem svolítið skrítið og það veri hérna, nú eru vextir í sögulega lágmarki. Það liggur við að ríkissjóður gæti fengið lán og liggur við borgað upp með það. Það er svo lágir vextir, erlendis. Og
þá er alltaf, ég hef alltaf spurt með því, hvernig stendur á því að við erum ennþá alltaf í þessu bútasömi við vegagerð. Ég verið með, það er endalist bútasömi, sjá bara Reykjanesbrautina núna. Það verið að bútasömi af þar og síðan það á eftir að taka annan bútasömi frá það sem þeir eru að framkoma núna fram hjá Straumsvík inn að kúagerði og þetta er svona út allt land. Akkur er engin hagræðing í því að, og engin sér það að bara spýtum í þetta, tökum bara þegar lán, byggjum við vegina, því þetta er fjárfesting, þetta er skila rosalega til þjófélagsins, bæði í slysum, slysin eru rosalega dýr, ekki bara hérna, sem peningar heldur líka tjóna fólki og fyrir helbriðskerfi, þannig að þarna eigum að spýta í, bara, og við eigum að gera það núna, vegna þess að þetta skilar strax inn í þjófabúið. Hérna, hagnaði. Og það er komið að málsefjanda að nýju, háttvirtum 7. þingmanni Reykjavíkur kjördæmis Norður Þorsteinn í Víglundsinn. Herra forseti, ég vil byrja því að þakka hérna fyrir alveg prýðisgóða umræðum. Það er svona margt áhugavert sem hefur hér komið fram ekki hvað síst af hálfu stjórnarliða, en upp úr stendur þetta þessi síendurtekna mantra hvað þeim hafi tekist vel upp í rekstri ríkissjóðs. Og það er auðvitað afrek út af fyrir sig að hafa kert ríkissjóð í halla án þess að hafi komist til efnaðarsamdráttar. Ég get alveg tekið undir það með hæstvirtum stjórnarliðum. Það er einstakt afrek. Þegar það er nefnilega ekki komin samdráttur í efnaðarslífið ennþá, en ríkissjóður komin í umtalsverðan halla. Og fjármálaráðherra talaði hér meðal annars í hæstvirtur í þessari umræðu að það verið mikilvægt að ræða hvernig við ætluðum að fjármagna þennan halla. Og það eru þetta vandinn þegar líka er verið að hreykja sér af viðbræði ríkisstjórnarinnar var þetta óvissu svigrúmi sem sett var inn í fjármála áætlun og stefnu á síðasta ári. Það var ekki til þess að auka í fjárfestingar heldur fyrst og fremst bara til þess að skapa svigrúm fyrir áður áformaða útgjaldaaukningu ríkisstjórnarinnar í vestandi efnahagshorfum. Það heitir óábyrg stjórn ríkisfjármála eins og hún best gerist. En við þær kringustæði sem nú þegar að ríkisstjórnin búin að tæma kassan, að þá samt sem áður mikilvægt, þegar að horfur á enn frekari samdrátt í hagkerfinu, að við spýtum í og brettum upp ermar þegar kemur opinberum fjárfestingum. Og því tel ég það sem mikilvægt að huga að tvennum. Annars vegar, við verðum að leggja til hliðar ágreiningum það hvernig við fjármögnum vegaframkvæmdir eða aðrar opinberar framkvæmdir. Við verðum að leggja til hliðar umræðu ykkur sérstök veggjöld eða sérstaka skattlagningu. Þetta verðum við einfaldlega að fjármagna í gegnum lántöku ríkissjóðs. Í öðru lagi verðum við að hraða þeim framkvæmdum sem við höfum haldbærar og eins og ítrekkað hefur komið fram í þessar umræðu og mikilvægt að halda til haga eru arðbærar innviðafjárfestingar. Þar eru þetta vegakerfið okkar, að hraða tvöföldun Reykjanesbrautar, ljúka umbótum á Suðurlandsvegi og svo mætti áframtelja eftir á blaði, en ekki síður og mjög mikilvægt að hafa í huga innviði í heilbrigðiskerfinu okkar. Bæði byggingu nýs Landspítala en ekki síður að láta verða veruleika nauðsynlega uppbyggingu hjúkrunarþjónustu fyrir aldraða sem hefur setið á hakanum algjörlega hjá þessari ríkisstjórn og erinni til skammar. Þá tekur til málshæstvirtur fjármála og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þetta hefur verið lífileg og upplýsandi umræða. Alls konar sjónarmið takast hér á meðal annars að ríkisstjórnin hafi gert of mikið af því að lækka skatta og síðan að er ákall að við höldum áfram að lækka skatta. Þannig að það eru hér mjög ólík sjónarmið uppi. Ég hef talað fyrir því að við höfum búið í haginn og það sýnir sig með því að við höfum gert verulega breytingu á fjármála stefnunni á árinu 2019 þannig að heildarafkoma ríkissjóðs var eitthvað 40 miljörðum lakari heldur hún hefði þurft að vera samkvæmt eldri fjármálastefnu án þess að steypa ríkissjóði í mikla skuldir. Við einmitt heldum áfram að létta skuldum af ríkissjóði árunum 2019 þrátt fyrir lítilsháttar halla og hallinn er auðvitað ekki mikill árunum 2019 í rúmlega 3000 miljardar hagkerfi að sjá 10-15 miljardar halla. Og það sem að flestir virðast vera sammála núna er að það sé gott að taka lán og þá segi ég bara við værum ekki í umræðu að taka lán ef við höfum ekki verið einmitt að búa í haginn, tryggja okkur betri lánskjör, greiða upp óhagstað eldri lán
og koma lána hlutföllunum í þá stöðu sem við sjáum í dag. Það sem ég sakna kannski hér í umræðunni er hlutverk okkar við að bæta skilyrði atvinnulífsins í landinu. Það sem er þetta mikið áhyggjefni er að það er þar sem að störfin er að tapast. Það er þar sem að fjárfesting er að draga saman. Og vissulega getur opinber fjárfesting og aukin opinber umsvif slaki í opinberu fjármálum örfað eitthvað atvinnulífið. En við verðum að kafa eins dýpra og spyrja okkur hvað það er annað sem við getum gert fyrir atvinnulífið á Íslandi til þess að koma þangað súrefni svo að störfum haldi áfram að fjölga þar. Og þessi ríkisstjórn hefur lagt mikla áherslu á nýsköpun, aldrei áður verið jafnmikli fjármunir eyrnamerktir nýsköpun, rannsóknar og þróunarstarfi, skattalegir hvatar, nýjir sjóðir að verða til þess að styðja þá starfsemi, samkeppnissjóðirnir eldir og svo framvegis. Þar höfum við svo sannarlega verið að sá fræjum til framtíðar og sköpunar á nýjum störfum í framtíðinni. En ég þakka fyrir þessa ágætu umræðu. Þá sérstakri umræðu stöðu efnahagsmála og viðbrögð ríkisstjórnarinnar við kólnun hagkerfisins lokið. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, íslenskur ríkisborgararéttur, stjórnarfrumvarp, 252. mál á þingskjali 989, þriðja umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóð, svo umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir fjórða dagskrármálið, viðurkenning á faglegri menntun og hæfi til starfa hér á landi, þetta EES-reglur, stjórnarfrumvarp, 389. mál á þingskjali 990, þriðja umræða. Enginn hefur hvað til hljóð, svo umræðu lokið, en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir fimmta dagskrármáli, lýsing verðbréfa sem boðin eru í almennu útboði eða tekin til viðskipta á skipulegum markaði. Þetta stjórnarfrumvarp, 451. mál á þingskjali 991, þriðja umræða. Enginn hefur hvað til hljóð, svo umræðu lokið, en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið þér fyrir sjötta dagskrármálið. Leiga skráningar skildra ökutækja, stjórnvaldssektir, stjórnarfrumvarp 387. mál á þingskjali 499, þriðja umræða. Enginn hefur hvatt sér hljóð, svo umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið þér fyrir sjöunda dagskrármálið. Neytendalán og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, þetta frumvarp 582. mál á þingskjali 959, breytingartillaga á þingskjali 987, önnur umræða. Til málstekur háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég ætla nú ekki að hafa Börg orð hér, en það er þó rétt að fylgja hér úr hlaði breytingatillögu frá efnaðars og viðskiptanefnd. Varðandi fyrstu grein frumvarpsins. Þetta á þingskjali 987. Þar segir að í stað orðanna eru jafnframt fjármálafyrirtæki samkvæmt skilgreiningu laga fjármálafyrirtæki. Komi hafa jafnframt heimild til lánveitinga til neytenda samkvæmt sérlögum og eru eftirlitsskyldir aðilar samkvæmt lögum opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi. Ástæða þessara breytingatillögu í sjálfu sér einföld. Við erum í raun að segja ef að þessi breytingatillaga kæmi ekki fram að þá væru hér aðilar sem að væru leyfisskyldir og eftirlitsskyldir hjá FME en líka skráningaskyldir hjá neytendastofu sem eru auðvitað algjör óþarfi, tvíverknaður og ruglar allt. Það sem sagt verið bara að segja, þessir aðilar eru að starfa samkvæmt leyfi og þetta eru til dæmis kortafyrirtæki, geta verið kortafyrirtæki, eru að starfa samkvæmt leyfi og undir eftirliti fjármála eftirlitsins, þannig að það sé skýrt. Málstekur háttvirtur þingmaður Smári McCarthy og hann mun vera tíundi þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég aftur ætla ekki að vera mjög lengi en ég vildi aðeins svona minnast á það við
Það hafa verið uppi ákveðnar áhyggjur varðandi svona nákvæma orðalagið í fyrstu grein frumvarpsins og það snýr aðlega að því að þetta rosaleg flækja hvað nákvæmlega öll þessi hugtök þýða þegar við að tala um rafræna undirskrift og fullgilda rafræna undirskrift og þar fram eftir götunum. Og það kom á daginn að ég og háttvirtur þingmaður Bryndís Haraldsdóttir höfðum í rauninni nákvæmlega sömu áhyggjur og við reddum okkur niður á breytingatillögu sem að við munum leggja fram fyrir þriðju umræðu sem að snýra því að bæta orðinu fullgilt aftur inn í frumvarpið, það segja að fella það ekki út eins og núverandi frumvarp á að gera og það bara til þess að impra á því að við viljum auðvitað að fólk sé að nota réttu auðkennisformin en að sem komið þetta eða klásula í kjölfarið sem að í rauninni býður upp á sveigjanleikan sem þarf til þess að vinna vel úr þessu. Það kannski líka bara ágætt að minnast á að það breyting á gildistöku ákvæðinu í frumvarpinu sem að gefur okkur aðeins svigrúm fram á sumar til þess að skoða þetta aðeins betur. Það ennþá ákveðnar spurningar uppi og við þurfum bara að gera þetta rétt og auðvitað við pínu tímaþröng núna en með þessari lausn þá getum við allavega verið svona nokkuð örugg og síðan getum við kannski anda aðeins í kviðin fram að páskum og reynda að finna út hvort þetta sé ekki örugglega rétt að endanlega lausnin. Fleiri hafa ekki hvað sem hljóð, svo umræði lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir á ný þriðja dagskrármálið, Íslenskur ríkisborgararéttur, þetta stjórnar frumvarp, 250. Annað mál á þingskjali 989, framhald þriðju umræðu og atkvæðagreiðslu. Greiddur atkvæðum frumvarpið heild atkvæðagreiðsluna. Til máltækur atkvæðagreiðsluna háttvirtur þingmaður Karl Gauti Hjaltason. Fleiri atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, þessi mynda íslenska ríkið eru einstaklingar sem teljast íslenski ríkisborgarar. Þessir einstaklingar hafa ákveðin rétt hér á landi og ber einnig ákveðin að skyldu gagnvart ríkinu og öðrum þeim sem í þeim sama félagskap eru. Í ákveðinu tilvikum ákveðum við hins vegar að veita þeim sem eftir til leita þennan sérstakar rétt, það að verða íslenski ríkisborgarar. Þó þetta frumvarp sé einhverju leyti ætlað að færa málin til betri vegar, Í mörgum tilvikum þá eru annmarkar af því sem ég get ekki fellt með mig, til dæmis það sé opna á það að stórglæpamenn sem hafa ekki refsidóm, sem hljóma kannski á 10 ára fangelsi, verði íslenski ríkisborgarar með einfaldri stjórnvaldsákvörðun. Slíkt óásættanlegt, herra forseti. Einnig tel ég ótækt að stjórnvaldi verði heimilað að veita einstaklingur rétti þess að vera ríkisborgar hér á landi, einstaklingum sem geta hvorki lagt á skilríki, sakavottor eða sanna á sér deil á annan hátt. Til málstekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkur kjördæmissuður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég kem hér upp og lýsa við stuðningi við þetta frumvarp. Ég tel að flestu leiti vera mjög til bóta, bæta upp það kerfi sem að hvers ágallar hafa raunar endurtekið rata en að borð þessa þings vegna ósveigjanlegra reglna til dæmis einmitt eins og Háttvirtur þingmaður sem var hérna undan mér minnist á að gefa á sér deili
En það nú bara svo í alþjóðlegum rétti svo að ég upplýsi háttvirtan þingmann Karl Gauta Hjaltason það að flóttamenn eiga ekki að þurfa að leita til þeirra ríkja sem að þeir eru að flýja frá til þess að fá skilríki og sakavottorð. Það bara mjög skýrt í þjóðarétti. Þannig að með því að gera skýlausa kröfu það eins og í núgildandi lögum að við komandi sanni á sig deili eftir þessari leið að þá erum við að byggja við komandi líka að brjóta þjóðarétt og við erum að gera það á sama tíma. Þannig að það allir bóta við sem að laga þó reglu þótt að ég hef kannski vilja laga hana með öðrum hætti heldur en hér gert. Mér langar líka minnast á að mér erst algjör óþara skerða réttindi fólks eins og við verða að gera með þessu frumvarpi að lengja tíma sem það tekur þá sem að giftast íslensku ríkisborgara úr þremur í fjögur ár að fá íslenska ríkisborgararétt. Mér erst það algjör óþari. Greit verða atkvæðum frumvarpi í heild og heft nú atkvæðagreiðsla. Háttvirtur þingmaður Karl Gauti Hjaltason gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, í lögum íslenska ríkisborgararétt að finna skilyrði þess að geta orðið borgari þessa lands. Þetta eiga að vera ströng skilyrði og ég hafna tilhöfulausum tilslökunum í þessu efni. Í 6. grein laganna að finna ákvæði þess efnis að Alþingi geti veitt hennar rétt. Það verður ennþá áfram opið fyrir þá sem falla ekki undir ákvörðun stjórnvalds eins og í þessu tilviki verið að rýmka verulega. Og það kemur líka fram í 7. grein laganna að undantekningin er svo að útlendingastofnun veiti þennan rétt. Það undantekning. Þannig að ég segi nei. Hæstvirtur dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtri allsherjar- og menntamálanefnd fyrir að fjalla þetta mál og vinna það vel hér í þinginu og það nú þannig að þetta frumvarp miðar að því að auka gagnsæi og skilvirkni laganna og bæta skýrleika nokkurra ákvæða sem mæla fyrir veitingu ríkisborgararéttar. Og það mikilvægt að kerfið okkar sé skýrt og taki mið af breyttum þjóðfélagsháttum og kerfið sé þannig úr garði gert að fólk sem hingað kemur viti hvaða ferill tekur á móti þeim þegar það sækir ríkisborgararétt. Og það verður þá vonandi líka til þess að færri mál streyma til þingsins sem ætti vera hægt að leysa með almennum reglum og ég þakka við stuðningin og ánægð að sjá hann hér í þingsal. Háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti. Ég vildi koma hérna upp til þess að það sé líka sagt í þessari umræðu að hér allavega einn þingmaður sem þakklátur fyrir það fólk sem kýs að koma hingað og óska eftir íslensku ríkisborgararétti og vill taka þátt í þessu samfélagi. Vill taka þátt í að velja okkur sem hér stöndum og eru alveg jafn gildir þegnar og allir aðrir inn í þessum sal. Og mér finnst bara mjög mikilvægt að það komi fram að hér eru þingmenn sem að annt það að hér sé fólk sem að vilji koma og setjast hér að og verða hluta þessu samfélagi. Alltaf að það greiðsla stendur enn yfir en líkur nú. Frumvarpið samþykkt með 40 greiðum atkvæðum, nei segja fjórir og fjórir greiða ekki atkvæði. Frumvarpið verður nú sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tek hér fyrir 4. dagskrármáli, viðurkenning á faglegri menntun og hæfi til starfa hér á landi. Þetta stjórnarfrumvarp 389. mál á þingskjali 990 framhald 3. umræðu og það atkvæðagreiðsla. Greidd verða atkvæði frumvarpið heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu líkur nú. Og frumvarpið samþykkt með 48 greiddum atkvæðum. Og verður sent hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir á ný 5. dagskrármálið lýsing verðbréfa sem boðin eru í almennu útboði eða tekin til viðskipta á skipulegum markaði.
stjórnarfrumvarp 451. mál á þingskjali 991 framhald 3. umræðu og atkvæðagreiðsla og hefst nú atkvæðagreiðslan en greidd eru atkvæðum frumvarpið í heild. Atkvæðagreiðsla stendur enn yfir en atkvæðagreiðslu líkur nú. Frumvarpið samþykkt með 48 greiddum atkvæðum og verður sent hæstvirtir í ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir á ný 6. dagskrármálið leiga skráningar skildra ökutækja, þetta stjórnarfrumvarp, 387. mál á þingskjali 499 framhald 3. umræðu og atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsluna hefur óskaðið fyrir að taka til máls. Háttvirtur þingmaður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta mál fjallar viðbrögð við alvarlegu hneyksli sem fólst í því að bílaleigu fyrirtæki skrúfaði niður, eins og það heitir, ökumæla, fjölda bifreiða, jafnvel þúsundir eða tugþúsundir kílómetra, að tala 148 bíla. Viðbrögð stjórnvalda við þessu hafa verið linkuleg, svo ekki sem meira sagt, og þessi viðbrögð eru í þessu frumvarpi, eru það áfram, við miðflokksmenn í atvinnuveganefnd háttvirtur þingmaður Sigurður Páll Jónsson við fluttum frávísunartillögu sem fjallaði það að þetta mál færi aftur til ríkisstjórnarinnar og hún inni það betur við miðflokksmenn munum ekki leggjast gegn þessu máli út af fyrir sig en við munum heldur ekki greiða því atkvæði Greidd var atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Ég er nefnilega sverjum að komast að hér. Ég búin að vera að gera það bara í latan tíma. Atkvæðagreiðsluna, Óskar eftir að taka til máls. Háttvirtur þingmaður gerir grein fyrir atkvæðisinu. Virðulegi forseti. Já, virðulegi forseti. Alvarleiki þessa máls þykir mig vera á slíku kaliberi ef ég má sletta aðeins að það nú bara eiginlega ekki nokkur einasta leið að greiða því atkvæði. Það alveg ólíkindum að senda þessi skilaboð út í samfélagið að þú mátt í rauninni brjóta hérna gegn almennum hegningalögum og kvaðin og ljúga, svíkja og pretta og það í risavís með einbeittan brotavilja og það eina sem á að gera er slá aðeins og puttan og segja að þú svindlar nokkru sinnum í viðbót og áttu löngu búin að vinna þær inn með svindlinu til að borga það litlu sagt sem að við ættum að leggja á því. Þannig að því ég bara venn nú að segja það, ef ég fengi að ráða sem ég geri ekki þá hefði ég náttúrulega bara svift þessa bílaleigu rekstraleifi á stundinni í einhvern ákveðin tíma og send þeim skýr skilaboð, svona gera menn ekki. Háttvirtur 70 þingmaður Norðaustur kjördæmis Njáll Friðberg Traustason gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér gæti mikils miskilnings hjá háttvirtum þingmanni sem talaði hér undan mér. Það eru hegningalög í landinu sem snúa því, ef stórfelld brot að ræða, það taka hegningalög af því. Þetta mál, 386, snýrum við lað bara ökutækja leigum. Það sem erulega að segja, það bannað að skrúa niður kílómetra gjald. Það fullkomlega lög í landinu hegningabrotin annað, það rannsókn í gangi. Þannig að ég skil ekki þetta fussum fegi segi hérna málið sem að hefur komið fram hér. Takk fyrir. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en sem komið en atkvæðagreiðslu líkur nú. Frumvarpið samþykkt með 41 atkvæði, 8 greiða ekki atkvæði og frumvarpið verður nú sent ríkisstjórn hæstvirtri sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir á ný. 7. dagskrármáli neytendalán og aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Frumvarp 582. mál á þingskjali 959 breytingartillaga á
á þingskjali 987. Þetta er framhald annarrar umræðu og atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði fyrstu grein og heft nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðsla stendur sem hæst en líkur nú. Fyrsta grein samþykkt með 49 atkvæðum. Á þingskjali 987 breytingartillaga frá efnahags- og viðskiptanefnd að á eftir fyrstu grein komi ný grein sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en líkur nú. Greinin breytingartillagan samþykkt með 49 atkvæðum og ný grein þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði aðra og þriðju grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hefur einhver háttvirtur þingmaður óskaði til því að gera grein fyrir atkvæði sínu? Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni nú lokið og önnur og þriðja grein eru samþykktar með 49 atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til þriðju umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi, boðað verður til næsta fundar þegar að loknum þessum fundi slitið. Fundur settur á Alþingi. Af dagskrá þessa þingfundar tekið fyrsta dagskrármálið, tekið fyrir annað dagskrármálið, fyrirspurn til dómsmálaráðherra frá Steinunni Þóru Árnadóttur, aðgengi hælisleitenda að almannasamgöngum, almenningssamgöngum, mál 343 á þingskjali 391 til málstekur fyrirspyrjandi háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis Norður, Steinun Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég vil gera hér aðstöðu hælisleitenda að þeirra sem sækir hér alþjóðlega vernd að umræðu efni, sérstaklega þeirra sem búa á Ásbrú. En útlendingastofnun úthlutar íbúum í búsetu úrræðinu á Ásbrú vissulega strætó og miðum til þess að sinna erindum varðandi umsókn sína á höfuðborgarsvæðinu til dæmis vegna Við tala hjá útlendingastofnun, kæru nefnd útlendingamála á Rauðukrossinum sem og til þess að nýta sér þjónustu sérfræðilækna og sálfræðinga. Og þetta að því sem mér skilt allt í samræmi við alþjóðlegar viðmiðanir. Og það eru auðvitað gott að blessað. En strætókort fá þeir hins vegar einungis sem gildir inn í innan bæjar samgöngum í Reykjanesbæ. Og
Ég er að velta því fyrir mér hvort að þó svo að þetta nægi til þess að vera í samræmi við alþjóðlegar viðmiðanir, hvort þetta sé þó samt nóg að okkar mati til þess að rjúfa félagslega einangrun þessa hóps en á hann hefur marg oft verið bent. Og ég vil því beina þeirri spurningu til hæstvirts dómsmálaráðherra hvort ráðherra telja svo tilhugum að veita hælisleitendum sem vistaðir eru í bæjarfélögum í grennd við höfuðborgarsvæðið einungis aðgang að almenningssamgöngum innan viðkomandi sveitarfélags sé fullnægjandi og dugi til að rjúfa einangrun þessa hóps og svo í framhaldinu hvort ráðherra stefni að því að breyta þessari tilhugun svo að til dæmis hælisleitendur sem að búa á Ásbrú í Reykjanesbæ eigi hægara með að nýta sér strætisvagna samgöngur til Reykjavíkur. Þetta skiptir máli því að það hefur margoft komið fram í umfjöllun að einmitt þeir hælisleitendur sem að búa þarna að þeir búi við mikla félagslega einangrun. Sem betur fer þá er þetta betra í ýmsum öðrum búsetu úrræðum annars staðar hvort sem þau eru rekin af sveitarfélögum eða öðrum aðilum. Þess vegna finnst mér mikilvægt að spyrja háttvirtan ráðherra út í akkurat þessi mál. Til máltekur hæstvirtur dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og svarar fyrir. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og það er alltaf mikilvægt að við séum að skoða þróun í útlendingalöggjöfinni, bæði varðandi veitingar á vernd en líka varðandi þá þjónustu sem við bjóðum upp á meðan fólk er að bíða eftir þeirri niðurstöðu og hælisleitendur þurfa að geta sinnt erindum sínum og ná sér í nauðsynlega þjónustu. Og þeim er tryggður aðgangur líkt og háttvirtur þingmaður kom inn á gjaldfrjálsum almenningssamgöngum eins og reglugerð kveður á útlendinga þar sem í 28. grein segir orðrétt samgöngur að útlendingastofnun eða eftir atvikum sveitarfélög sem útlendingastofnun hefur samið sérstaklega við skal tryggja umsækjendum alþjóðlega vernd gjaldfrjálsar almenningssamgöngur vegna erinda vegna umsóknar sinnar. En í samræmi við þetta þá er það ekki einungis varðandi að þá fá þau sem dvelja í Reykjanesbæ, bæði strætó með vegna heilbrigðisþjónustu á höfuðborgarsvæðinu til að mæti viðtöl og birtingar hjá útlendingastofnun og viðtöl hjá talsmanni, en líka fá hinsegin umsækjendur sérstaka auka með til að mæta fundi eða ráðgjöf hjá samtökum 78 og annað, þannig að það er verið að reyna að mæta ýmsi þjónustu sem kannski ekki boði í því sveitarfélagi sem hér er umrætt. Og það fá allir strætókort til innanbæjarferða og það verður auðvitað að hafa hugfast í þessu og þegar við tölum félagslega einangrun að Reykjanesbær er fjórða stærsta sveitarfélag landsins með rúmlega 19.000 íbúa og bærinn sjálfur býður auðvitað upp á mjög fjölbreytta þjónustu og afþreyingu sem hælisleitendur geta nýtt sér eftir því sem þeir kjósa og hér er kannski mest verið að líta til þeirra þjónustu sem ekki er í boði þar eins og samtöki 78 og þar hefur verið þá sveigjanleiki að bjóða upp á strætó með varðandi funda eða ráðgjafa þar sérstaklega. En tilhugun á þessi, hvort að hún sé fullnægjandi til að ljúfa þeirri þá einangrun að þá tel ég kannski ekki hægt að rökstuða með fullnægjandi hætti eða það sé að búa við einangrun í Reykjanesbæ sem er stórt sveitarfélag og býður upp á mikla þjónustu. En það eru ekki neins sérstök áform að breyta þessu fyrirkomulagin. Við viljum auðvitað tryggja það að fólk geti sinnt þeim erindum og fengið þá þjónustu sem ekki er þá í boði á því svæði og geti þá nýtt sér almenningssamgöngur bæði þá frítt innan bæjar, Reykjanesbæ, en í þá þjónustu sem aukalega þarf sem bara er hægt að nálgast á höfuðborgarsvæðin. En málefni þessi hafa þetta verið í brennideflum nokkuð skeið og hafa breyst mikið á undanförnum árum og því er sjálfsagt alltaf að velta upp fyrir sér hvaða þjónustu við ætlum að veita, hvernig við ætlum að forgangsraðinni. Og ég held að mörg framfaraskref hafi verið stígin í þessu og þetta er eitthvað sem við erum alltaf með í skoðun en það sjaldan hafa fleiri
hælisleitendur verið í þjónustu hjá Útlendingastofnun og þetta verið auðvitað breyst gríðarlega á síðustu 10 árum eða svo og hratt á síðustu 5 árum hversu stór fjöldin og svo skoðar maður fjármunni sem málaflokkurinn hefur til ráðstöfunar og hvernig við getum nýtt hann sem best svo að fólk fái bæði fljótt svör og geti hafið aðlögun fljótt að íslensku samfélagi en líka sé með nauðsynlega þjónustu á meðan það í þjónustu hjá okkar undirstofnun. Og það eðlilegt að spyrja slíkra spurninga en eins og komið hefur fram að þá ekki sérstök áform að breyta þessu fyrirkomulagi en hér held ég að sé mikilvægt að það sé sveigjanleiki eins og við sjáum varðandi hinsegin umsækjendur þar sem þar kemur upp þjónusta sem ekki að fá í Reykjanesbæ sem þó aftur á móti stórt sveitafélag. Handtöku til máls háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkur kjördæmi Suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég byrjaði að þakka málshafjanda fyrir ágætis spurningar. Mér langaði að koma hér inn til þess að leggja það til málana. Mér finnst virkilega mikilvægt að ræða aðgengi flóttamanna að almenningssamgöngum. Mér finnst líka mjög mikilvægt að velta upp fyrir spurningu sem að ég held að við þurfum að spyrja á oftar og á fleiri vettfangum heldur þessum, hvort að það sé eðlilegt að Útlendingastofnun sé sama stofnun og tekur stjórnvaldsákvarðanir og sama stofnun og veitir félagsþjónustu. Og að þetta komi allt saman úr sömu fjármálahítinni, fjárlagahítinni, vegna þess að ég ekki viss að þetta sé endilega gott fyrirkomulag, ég ekki viss að það setja endilega upp rétt að kvata að það kosti Útlendingastofnun að halda upp umsækjendum alþjóðlega vernd á sama tíma og hún á að taka ákvarðanir hvort að við komandi eigi að hljóta alþjóðlega vernd. Og ég held að þetta sé samtal sem að þurfa að eiga sér stað, hafi ekki átt sér stað af nægilega miklum krafti og þetta sé stefnumóti sem þurfa að fara í og ég vil því spyrja hæstvirtan ráðherra hvort að þetta sé til skoðunar í ráðuneytinu. Þáttekur til málþáttvirtur, 70 þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppi og gerir stutta athugasemd. Forseti, byrjaði að þakka háttvirtum þingmanninni Steinunni Þóru Árnadóttur fyrir að vekja athygli á þessu máli og ráðherra hæstvirtum fyrir ágætis svör. Efnislega hef ég ekki mikil smáatriði að koma inn á. Ég kom hér aðeins til að segja það að ég efast að margir þjóðfélagshópar séu viðkvamari og í viðkvamari stöðu en fólk sem að bíða eftir úrskurði þegar það hælisleitendur. Ég finnst að það sé skild okkar út frá því að vera mennsk að gera allt hvað í okkar valdi stendur til að gera stöðu fólks í slíkri stöðu sem bærilegasta. Hvort það felst í auknum strætómiðum, hingað að þangað, bíómiðum, leikhúsmiðum, hvað það Ímyndum okkur að vera þessari stöðu og veltuði fyrir okkur hvernig við myndum vilja haga okkar tíma. Háttekur til máls á ný, háttekur 70, þingmaður Reykjavíkur kjördæmis Norður, fyrirspyrjandi Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég þakka þeim háttvirtu þingmönnum sem að stungu sér hér inn í umræðina. Finnst það alltaf jákvætt er að það gerist og þetta verður svona eins og mini afsækið slettuna eins og lítil sérstök umræða eitthvað málum. Ég finnst það alltaf jákvætt að fá fram fleiri sjónarmið þegar við erum að ræða fyrirspurnin til ráðherra. Ég vil einnig þakka að hæstvirtum ráðherra fyrir svörin þó svo að þau séu kannski ekki alveg þau sem að ég var að vonast eftir. Þá fannst mér hæstvirtur ráðherra samt vera jákvæður í og með já, svona jákvætt viðhorf í sínum málflutningi. Og mér finnst það líka jákvætt að hinsegin umsækjendur skuli fá strætómiða til þess að sækja fundi hjá samtökunum 78. En þetta sýnir hins vegar að það svolítið verið að velja fyrir fólk hvaða sem talið það mikilvægt að viðkomandi fái strætómiða
til þess að sækja fundi og viðburði. Þannig að þó svo að þetta séu þetta jákvætt og gott, þá tel ég að það væri miklu betra ef að fólk gæti sjálft bara valið það hvað það sem að það vill sækja og við vitum það alveg að hér í höfuborginni þá alls konar þjónusta í boði og alls konar hlutir í gangi sem að ekki eru heldur ekki eru í þó svo að stórt sveitarfélag sé að ræða. Svo langar mig bara líka að nefna það hér alveg beint í lokin að ég held að það sé líka ástæða til þess að auka við þá aðstöðu sem á Ásbrú. Til að mynda erfitt að komast þær í líkamsræktar aðstöðu þannig að fólk þar mjög lítið að gera. Við þurfum að bæta í hluti sérstaklega þá sem að eru ekki mjög kostnaðasamir eins og líkamsræktar aðstæða til þess að fólk sitja ekki bara og star út í loftið og bíði örlaga sinna. Þá tekur þið máls síðar að sinni. Hæstvirtur dómsmálaráðherra, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og bregst við það. Fyrirspurn síðan sem. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni, þannig að taka þessa umræðu hér og háttvirtum þingmannum sem tóku þátt í henni og ég held að það sé mjög mikilvægt að við séum alltaf að skoða alla þætti þessara löggjafa og þar reglugerðar sem heyra undir þennan málaflokk og þar á mjög mörgu að taka. Og mjög mikilvægt að við veltum þessu upp og hér það þjónustan, hvaða þjónustu erum við að veita á meðan eins og háttur þingmaður Kolbeinn Olsson Proppi kemur inn á fólk sem í afar viðkomri stöðu að bíða málalykta í sínu máli bíður og þar að segja eins og á Ásbrú og hér að mínu mati þarf bara að vera ákveðin sveigjanleiki til þess að mæta þeirri þörf sem ekki til staðar eins og í Reykjanesbæ og það eru auðvitað og verður svolítið valkvætt og það rétt hjá háttvirtum þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur að það verður auðvitað svolítið valkvætt hvað það á meðan þetta ekki almenn þjónusta sem í boði að þá erum við samt að að veita almenn samgöngur innan bæjar, innan Reykjanesbæjar. En síðan kemur einnig háttvirtur þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir inn á aðra spurningu og annað mál það hvort að þjónustan eigi að vera á hendi útlendingastofnunar og þannig hefur það verið hér og svo sem víða en við sjáum líka dæmi þess annars staðar að hann sé á sikkvori hendi. Þetta eitthvað sem ég hef örlítið skoðað en ég veit ekki til þess hvort að þetta hefur verið ítarlega skoðað en við þurfum kannski að sjá hvernig reynsla annarra landa sem hafa þetta sikkvori lagi en ég veit að útlendingastofnun leggur sig alla fram við að veita góða þjónustu og vera sveigjanlegt einmitt í þessum reglum innan þeirra fjárheimilda sem þau þó hafa. En ég þakka kærlega fyrir þessa umræðu og tel mikilvægt að við getum rætt einstaka þætti útlendingalöggjafarnar með þessum hætti og því ofta því betra. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra frá Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, barnaverndar nefndir, mál 356 á þingskjali 451, til málstekur fyrirspyrjandi háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkur kjördæmi suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég kem hér upp til þess að spyrja hæstvirtan ráðherra, Ásmund Einar Daðason, Já, hvernig það sé tryggt að barnaverndarnefndir fari eftir málsmeðferðarreglum, tryggi hæfi og tryggi það að hagsmunaaðilar geti ekki haft áhrif á þeirra störf. Og ég kannski einbeinna sérstaklega á lítil sveitarfélög, bara í ljósi nálægðar og tengsla í slíkum sveitarfélögum þar sem að líkurnar aukast á því að hagsmunaárekstrar geti komið upp í störfum slíkra nefnda. Nú, barnaverndarnefndir eru auðvitað mjög mikilvægar til þess að vernda réttindi og hagsmunir barna og ég hef heyrt það að málflutningi hæstvirtsráðherra, hann setur hagsmunir barna hefur hagsmunir barna í fyrirrúmi og í vinnu núna við að endurbæta þetta kerfi, barnaverndarkerfi, sem að við búum við í dag. Og ástæðan að baki þessum spurningum mínum, þetta liður í þó nokkuð mörgu fyrirspurnir sem að ég hef staðið að vernd barna gegn ofbeldi í hinu íslenska kerfi, ef að segja. Og
rennur undan rifjum samtakana Líf án ofbeldis sem að ég aðstoða í raun bara við að koma þessum fyrirspurnum þeirra í svo kallaðan þinglegan búning. Og þetta ein þeirra spurninga sem að mér finnst mikilvægt að sé svarað. Ég veit að ráðherra mun eflaust upplýsa okkur, hæstvirtur ráðherra, þá mikilvæga vinnu sem að í gangi núna og þær breytingar sem að í farvatninu í svari sinni til mín. En ég myndi gerna líka vilja heyra álit hæstvirts ráðherra á stöðunni núna, hvort að hún sé fullnægjandi þegar að kemur að vernd barna gegn ofbeldi og að það sé tryggt að hagsmuna árekstrar ráði ekki för við meðferð barnaverndarmála. Og því spyr ég hæstvirtan ráðherra, hvernig eftirliti með því að hæfisreglum stjórnsýsluréttar og öðrum mikilvægum málsmeðferðarreglum innan í barnaverndarmálum, hvernig eftirliti við það háttað? Finnst hæstvirtum ráðherra eftirlitið eins og það í dag vera fullnægjandi? Eru viðurlög við því að brjóta á þeim málsmeðferðarreglum sem að gilda meðferð barnaverndarmála af hálfu nefndarmanna barnaverndar? Og hvernig koma yfirstandandi breytingar til með að koma til móts við þá galla ef einhverja að mati hæstvirts ráðherra? Þá tekur til máls hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðarsson og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtum þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og segja að af því að þingmaðurinn spurði svona bæði formlegu spurningarnar og fór svo eiginlega svona í óformlega spurningu eftir og segja að það eru þetta svo eins og þingmaðurinn þekkir að þá í barnaverndarlögum kveðið á að barnaverndarnefndir eigi að vera sjálfstæðar og þær eigi að tryggja að sveitarstjóri er aðrir aðilar fái hvorki upplýsingar nema megi hafa áhrif á einstaka barnaverndarmál. Þannig að lögin alveg skýr með það. Og til viðbóta við þetta, líkt og þingmaðurinn kom inn á að þá gilda vanhæfisreglum stjórnsýsluréttar bæði nefndarmenn og starfsmenn sem koma að barnaverndarmálum. Þær reglur fela þeir eru í sér að einstaklingar sem eru tengdir aðilum máls með einhverjum hætti mega ekki koma að vinnslu barnaverndarmála eða tökku ákvarðanir þeim þar sem að þeir hafa tengingar. Þessar reglur eiga að geta tryggt að einstaklingar sem teljast hagsmunaðilum einhverjum hætti komi ekki að vinnslu málana. Og svo alveg rétt sem að þingmaðurinn bendir á að það stendur fyrir dyrum stór heildar endurskoðan á öllu sem lítur að þjónustu við börn og við hefðum auðvitað ekki farið í þá vinnu þó að lögin séu skýr í eftirlit með þessu í dag í höndum barnaverndarstofu þó að lögin séu skýr þá hefðum aldrei farið í þessa vinnu nema því að ég vilji sjá að þau breytist. Hluti af þeim breytingum sem að tengjast þessu og eru frumvörp sem boðið eru núna þingmálaskrá á vorþingi er annars vegar frumvarp heildarþjónustu við börn og hins vegar frumvarp sem að lítur að auknu eftirliti þegar kemur að velferð barna og tala þá við þetta nýja frumvarp sem að þessa nýju hugsun sem á komi í þessu nýja frumvarpi sem að hefur unnið í samstarfi við alla þingflokka og öll ráðuneyti sem að því koma. En síðan í framhaldinu munu koma ný barnaverndarlög sem tala við þetta líka og þar hef ég sagt algjörlega skýrt að ég sjái fyrir mér og það höfum við rætt við samband sveitarfélag og við sveitarfélögin almennt, við meðal annars fulltrú í þessum barnaverndarnefndum, að við sjáum fyrir okkur fækkun og stækkun barnaverndarnefnda og að gera starf þeirra faglega. Ég held að þær séu allt og margar í landinu í dag. Það í rauninni bara einn angin af þessari breytingu. En stóra breytingin líka þetta aukna eftirlit sem við ætlum okkur að innleiða sem að byggir í raunin á þessu nýju lögum, sem byggir á því að við ætlum að fara að hugsa þjónustu við börn ekki út frá því hver veitir þjónustuna, heldur að þau þurfi þjónustu. Kerfi tali saman neðanfrá, en þá að eftirliti geti sinnt þegar kemur á þjónustu við börn, þá geti eftirlitsaðilinn sinnt því þvert á kerfi líka. Þannig að svarið er það að þetta á að vera tryggt í lögum í dag. Ég vil samt sá breytingar á svo og við viljum það held í öll vegna þess að það hefur verið þverpólitísk samstaða þátttöku í þessari vinnu og ég vonast til þess að fyrr en síðar þurfum að sjá fyrsta frumvarpi sem lítur að þessu komin í þingið og við sjáum breytingar sem að styrkja stöðu barna enn meira en hægt í íslensku samfélagi.
Og við þá tekur til máls að nýju, málshefjandi, háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra fyrir svarið. Ég vil nú meina að þetta séu mjög formlegar spurningar hjá mér og í raun bara smá útlending á því sem að lá fyrir í þessum fyrirspurnatíma sem að spyrja nákvæmlega hvernig það tryggt að hagsmunaaðilar geti ekki haft áhrif á störf barnaverndarnefndar. Og það nátt að gera það með ýmsum hætti og þeir geta verið ýmsir hagsmunaaðilarnir það fer svolítið eftir í hvernig við horfum á máli. Og vissulega kemur það fram að hæfisreglur stjórnsýsluréttar gildi barnaverndarnefndarmál eftir því sem við á. En eins og við hæstvirtur ráðherra vitum að þá eru frekar ströng skilyrði að það ekki svona hvaða kunningskapur sem sem að myndi falla undir hæfisreglur stjórnsýsluréttarins, þó getur það verið nóg til þess að hafa jafnvel mögulega áhrif á ákvarðanatöku í málum, almanna rómur og annars slíkt. Og þess vegna spurði ég ráðherra hvort honum finnist eftirliti vera fullnægjandi, hvort honum finnist að það sé nægilega vel tryggt að óeðlileg sjónarmið eða óeðlilegir hagsmunir ráði ekki för við ákvarðanatöku þegar er að ræða öryggi barna, vernd barna gegn ofbeldi. Og ég vildi svör frá ráðherra hvort honum fyndist núverandi stað að vera fullnægjandi og ég les það svona á milli línana að ég ljósi þess að það hefur verið að endurskoða þetta heila kerfi að auðvitað finnist hæstvirtum ráðherra það þá kannski ekki fullnægjandi. En ég á eftir að heyra af orðum hæstvirtum ráðherra hvernig nýtt kerfi mun koma betur til móts við vernd barna gegn ofbeldi. Hvað það við þessar breytingar sem eru í farvatninu sem að munu tryggja betur að óeðlileg sjónarmið ráði aldrei för þegar verið að ákveða taka ákvarðanir vernd barna gegn ofbeldi. Nú og sömuleiðis, hvernig mun það auka vernd barna gegn ofbeldi þessar breytingar sem eru í farvatninu hjá hæstvirtum ráðherra? Þá tekur til máls að nýju hæstvirtu félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, já það eru auðvitað svo að í dag það þannig að einstaklingar geta haft samband við eftirlitsaðilann sem að er hérna barnaverndarstofa eða gæð- og eftirlitsstofnun í félagsþjónustu sem að er ráðuneytisstofnun. Það sem að við ætlum okkur að styrkja er allt sem lítur að eftirliti með málefnum barna, allt sem lítur að því að hvort sem að eru barnaverndarnefndir eða ríkisstofnanir eða félagasamtök eða aðrir sem að eru að þjónusta börn með einum öðrum hætti að það sé meira eftirlit með því að það sé löggjöf fylgt, það sé reglum fylgt og að það séu farðari viðurlög gagnvart hverjum þeim sem að ekki virði þau. Þannig að það er, og það verður auðvitað að koma bara í frumvarpinu sem að mun koma hérna í þingi þar og látum alveg að útskýra það hér í einfaldri fyrirspurn. Síðan það auðvitað þannig að þegar að kemur að hvernig við ætlum að draga úr því varnar því að hér drægur ofbeldi gegn börnum, að þá erum við meðal annars þessi nýja hugsun sem á að felast í því að við ætlum á einum stað á landinu að kalla saman alla tölfræði sem lítur á börnum, halda utan það sundurliða eftir sveitarfélögum, öll ráðuneyti og sveitarfélög koma síðan að mótun forvarnar aðgerða ár hvert, það er kjarninn í þessari hugsun líka, sem verður síðan unnin á fyrsta stigi í þessu nýja kerfi, þar sem að við getum á hverju ári verið að koma með gagnreindar aðferðir til þess að draga úr ofbeldi gegn börnum með ýmsum hætti. Það eru þetta til mikið af gagnreindum aðferðum sem að geta aðstoðað við það að draga úr ofbeldi gegn börnum og þar eigum við að geta alveg miklu betri árangri. Síðan þegar kemur að þeim tilvikum það sem ofbeldi á sér stað, þá getum við líka styrkt stöðu þessara barna og aukið þjónustu við þau við þolendur og aðstoða við það og það erum við líka styrkja en ég held að sé mjög erfitt að útskýra þetta í 2 mínútna fyrirspurnartíma hér á þingin í þakka þingmannu fyrir þessa fyrirspurn vegna þess að málefni er brýnt og ég myndi gjarnan við geta talað það lengur. En því miður tíminn er úti. Tek ég fyrir 4. dagskrámálið fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra frá Guðjóni S. Brjánssyni.
Endurskoðun á lögum stéttafélag og vinnudeilu, mál númer 400 og þingskjali 546. Til máls tekur fyrirspyrjandi háttvirtur 6. þingmaður Norðvestu kjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra fyrir það að koma hér og vera til svara við spurningum sem að ég legg hér fram til munnlegs svars. Það varðar starfsöryggi launþega. Ég velti fyrir mér hvort að eitthvað sé í deglunni varandi það að breyta lögum númer 80 frá árinu 1938, þau eru dálítið aldinn þessi lög, sem fjallum stéttarfélög og vinnudeilu, þannig að réttindi fólks á vinnumarkaði verði aukin gagnvart heimildum atvinnurekenda til uppsagnar á starfsfólki. Að atvinnurekendum verði gert skilt í raun að greina málefnarlega og ítarlega frá ástæðum uppsagnar. Það er vekur raunar athygli að í alþjóðlegum samanburði virðist Ísland ekki standa sig ekki vel hvað varða starfsöryggi launþegana. Eins og staðan er nú hér á landi njóta raunar aðeins trúnaða menn foreldrar í fæðingarorlofi og þungaðar konur einhvers konar starfsöryggis í reynd. En þessir hópar eru þó eiga þó í vök að verjast í rauninni þetta vitna allmargar frásagnir. Íslendingar hafa fullgilt mun færri samþykktir alþjóða vinnumálastofnunarinnar en nágrannalöndin, Norðurlöndin. Á meðan að Norðurlöndin hafa fullgilt tæplega 70 ábylnu og 70-100 samþykktir í hverju landi, þá erum við kannski með þetta ábylnu 22. Er þetta ekki áhyggjefni hæstvirtur ráðherra og er ekki ástæða til að bregðast við? Það er spurningar sem ég kýsa að leggja fyrir hæstvirtan ráðherra er þetta þessa hvort það er fyrirhugað heildar endurskoðun á lögum stéttarfélög og vinnudeilur þá í ljósi þeirra alþjóða samþykkta sem að við höfum verið að skoða í allmörg ár og 35 þjóðlönd hafa þegar samþykkt meðal annars öll Norðurlöndin á sína vísu. Nú ef ekki hyggst ráðherra beita sig fyrir endurskoðun einstakra þáttalagana, til dæmis mikilvægara þátta þar sem ágreiningur hefur risið réttindi almennra starfsmanna og þeirra sem taldir hafa verið í sérstakri réttarstöð á vinnustað, til dæmis trúnaðarmenn. Telur ráðherra réttindi fólks á vinnumarkaði séu nægilega tryggð gagnvart atvinnurekendum þegar kemur að heimildum til uppsagna. Og í fjórða lagi telur á þeirra að lögin eigi að vera skýr að vinnuveitanda beri að greina málefnalega, efnislega og ítarlega frá ástæðum uppsagnar eins og raunar alþjóðasamþykktir segja til Til máls tekur og svarar fyrirspurnunum hæstvirtu félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil þakka háttvirtu þingmanni Guðjóni Brjánssyni fyrir þessa fyrirspurn og byrja því að segja líkt og hann getur að þá eru lög stéttarfélög og vinnudeilur frá árinu 1938 og þar með orðin rúmlega 80 ára gömul. Þannig að það gefur auðvitað auga leið og það margt í lögunum sem að kannski hérna þarnast bara endurskoðuna bara tímas bara til standa tímas þá en það er líka þannig og rétt að við gætigli því og þarf ekki að gera það gangast þingmannum að það eru auðvitað ákvæði í lögunum sem að varða uppsagnir gild á almennum vinnumarkað en síðan á opinbera markaðanum að þá eru svona kröfurnar skýrari gangast opinberum vinnuveitendum Þegar að þingmaðurinn veltir því fyrir sér hvort að það standi fyrir dyrum einhver heildar endurskoðun á þessum lögum, það hefur ekki hingað til verið svona farið í heildar endurskoðun þessara laga og samtök aðila vinnumarkaðarins hafa ekki farið formlega fram á slíka heildar endurskoðun en þó ber þess að geta að við gerð lífskjarasamningana núna þá var sérstakt ákvæði sem laut af því sérstaklega skoða
allt umhverfi, ekki bara kjarasamningsgerðar, heldur líka umhverfið sem að þessi lög um stéttarfélög og vinnudeilur er að skapa okkur. Og í 33. grein lífskjarasamningana segir, með leyfi forseta, stjórnvöld og heildarsamtök á vinnumarkaði vinni saman að gera grænbókar um framtíðar umhverfi kjarasamninga og vinnumarkaðsmála. Grænbókin verði lögð fyrir alþingi til umfjöllunar áður en stefnumarkandi ákvarðanir verði teknar. Og þetta má segja að við séum að skuldbinda okkur með ákveðnum hætti og raunar var það áhersla líka ríkisstjórnarinnar að það er farið í þessa vinnu. Vegna þess að ég held að svo þó maður sé ekki, kannski við tekka kannski seinna andsvörni, þó maður seinni fyrirspurninni, það hefur ekki komið fram vilji til að fara í heildarendurskoðun þessara laga. Ég held að það muni verða rætt við vinnslu þessara grænbókar, vegna þess að ég held að það séu fjölmörg atriði sem þarfnast umfjöllunar. Hins vegar er ég ekki svo viss um að vegna þess að það eru aðilar vinnumarkaðir sem að semja um kaup og kjör á almennum vinnumarkaði og það hefur verið þannig að lögin eins og þingmaðurinn kveður á um ákveðna lágmarsreglur sem kveður á um í lögunum. Ég á eftir að sjá bara hvað kemur út úr samtali aðila á milli, hvort að það sé raunverulegu vilji til þess að breyta því. Væri vilji til þess að breyta lögunum og þeirri nálgun sem er í þeim. Ég er ekki endilega vissum að sé það, en ég held að sé alveg í lagi að taka umræðin það. Það vonast ég til að verði gert við vinnslu þessarar grænbókar. Máls tekur að nýju, háttvirtur sjötti þingmaður Norðvestu kjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra fyrir svarið, svörin. En hvað með fullgildingu samþykkta alþjóða vinnumálastofnunarinnar þessar númer 158 uppsögn starf af hálfu atvinnurekenda? Það hafa þegar 35 ríki fyrir löngu gert þetta og samþykkt. Meðal annars Norðurlandaþjóðurnar, Svíþjóð og Finnland og Danmörk og Noregur byggja á ámótareglum. Við höfum tileinkað okkur þetta aðeins á afmörkuðum sviðum og í undan eða einhverjum frávikstilvikum og það er eins og hæstvirtur ráðherra kom inn á, það er einhver ágreiningur þetta, menn hafa tekið á aðilum á vinnumarkaði með silkihönskum, menn hafa ímyndað sér það að þetta gerir það verkum að vinnumarkaður verði ekki jafn sveigjanlegur og áður. Megin efni samþykktarinnar eru ekki flókin, þau eru þrjú. Það er skylt að rökstyðja uppsögn starfsmanns ef hann óskar eftir því. Það má ekki segja upp starfsmanni nema það sé gild ástæða fyrir því og það á að það er gert í samþykktinni tilgreint og það er líka tilgreint hvað ekki dugar til að segja starfsmannu. Það er það sem menn hafa verið að brenna sig á vinnumarkaði hér heima. Á stórum vinnustöðum í mínu kjördæmi þá eru menn óttastegnir við það, það að missa starfið sitt. Og það er líka í þessum samþykkt tilgreint ákveðið málsmeðferðarkerfi. Það verður að gera þetta með ákveðnum aðferðum og gera mönnum kost á því að gera grein fyrir sínum málum. Ég vil benda líka hæstvirtur ráðherra og hann man eflaust eftir því að hann lagði fram hér þingsályktunartillögu árið 2010 á 139. löggjafarþingi. Þar sem hann leggur eindregið til að þessi samþykkt verði innleitt og hefur hann skipt skoðum. Nú er hann í kjörstöðu til þess að innleiða þessa samþykkt alþjóða vinnumálastofnunar. Þá tekur til máls að nýju, hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra, Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, bara eins og ég segi, ég vil þakka háttvirtu þingmanni fyrir og ég held að það sé rétt hjá þingmanninum að þegar við tölum lög sem eru hér 80 ára gömul og hafa ekki fengið heildarendurskoðun, að þá held ég að það væri jákvætt að fara ofan í þau og þess vegna erum við að hefja þetta samtal við aðila vinnumarkaðarins þennan þá. Við höfum lagt áherslu á að klára fyrst það sem lítur að svona þessum beinu aðgerðum sem að tengdust þessum lífskjarasamningum. En þessi tillaga, við höfum rætt það og meðal annars forystu með ríkisstjórnar rættu það bara mjög nýverið við forystu verkalýðshreyfingarnar. Við vildum hefja þessa vinnu sem fyrst sem að liti að þessari grænbók.
varðandi fullgildingu á þessari samþykkt að þá tekur bara þingmaðurinn þessa hvatningu, nei þá tekur ráðherrann þessa hvatningu sem kemur frá þingmaðurinn til þess að hefja skoðun á þessu og mögulega getum við gert það í gegnum þessa grænbók vegna þess að við erum líka með þessari tillögu sem að samþykkt var af hálfu ríkisstjórnarinnar og kom þarna inn eftir samtal á milli aðila vinnumarkaðarins, þá segir að grænbókin verði lögð fyrir Alþingi til umfjöllunar áður en stefnumarkandi ákvarðanir verða teknar. Þannig að við erum búin að skuldbinda okkur til þess að hefja þetta samtal við aðila vinnumarkaðarins og ég held að það sé bara mjög gagnlegt. Vegna þess að ég held að því að þingmaðurinn kemur líka inn á sveigjanleikann í atvinnulífinu, það hefur margt gerst í íslensku atvinnulífi 80 ára og ég held að það sé óhætt að fullyrða það og að það sé ekki svona sama þörf fyrir þennan sveigjanleika sem að var þurfti hérna fyrir 80 ára. Við höfum, okkur hefur, þó við séum alltaf að tala að við höfum ekki náð stöðuleika í hinu eða þessu, þá hefur okkur samt á síðustu áratugum tekist að skapa meiri stöðuleika í íslensku samfélagi heldur en var þegar þessi lög voru skrifuð fyrir 82 árum síðan. En ég vil þakka þingmanninum fyrir og ég tek, ráðherrann tekur þessa hvatningu frá háttvirtum þingmanni Guðjóni Brjánssyni með sér í ráðuneytið. Umræðunum fjórða dagskrármáli er lokið. Útbyttir á fundinum, þingskjali 997. Forseti beður þingmenn að gefa hljóð í salnum. Útbyttir á fundinu, þingskjali 997, reiknilíkan, nemenda ígildis á framhaldsskólastigi, skriflegt svar, mennta- og menningamálaráðherra. Þingskjali 999, starfsmannamál ráðuneytisins og stofnana þess, skriflegt svar, mennta- og menningamálaráðherra. Þingskjali 1001, neytendalán og aðgerði gegn peningaþvætti og fjármögnu hryðjuverka, breytingatillaga frá Bryndísi Haraldsdóttur og Smára McCarthy. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi, búið að vera til næsta funda með dagskrá, fundi er slitið.